Inuiaqatigiit nutaamik alloriarnissaat qinersinermi uani ingerlanneqartussami aallartillugu ingerlatilertariaqarparput. Inuiaqatigiit kalaallit uagutsinnut aallaavigaluta aaqqissuussilluta ingerlatsissaagut. Kalaallit oqaasii nunatsinni pisortatigoortumik oqaaseraagut. Anaanaga nunarput nunasiaataasa inunngorpoq. Uanga danskit innuttaasuat inunngorpunga, nunarput kommuneqarfissuat inissisimasoq danskit erfalassuaq atuuttoq. Meerartaarpunga Namminersornerullutik Oqartussat nalaani. Kalaallit namminneq erfalasartaareersut. Kinaassutsimik tunngavilersuutit assigiinngitsuupput. Naleqartitanik aamma tunngavilersuutit assigiinngitsut. Uangalu oqaluttuarisaanera nunasiat kinguaattut ukiut 30-rnermi matuma siorna aallartinngilaq. Oqarfigineqartarpugut ilinniagaqassasugut, oqaatsitsinnut kulturitsinnillu pingaartitsissasugut. Taanna oqariartuut aqutseriaatsitsinni takussaanerulerli. Oqaatsit inuiaassutsimik uppernarsaataapput, atortigit ataatsimullu sikkerarluta. Kalaallit oqaasii nunatsinni pisortatigoortumik oqaaseraagut, taamaattumik ulluinnarni ingerlatsinermi tamani soorlu pisortaqarfinni, suliffeqarfinni, ilinniarfeqarfinni nalinginnaasumik atugaalissapput. Nunatsinni piorsarsimassutsikkut sanngiisuumik inissisimanissarput inuiaqatitsinnut pingaarluinnartup siuarsarneqarnissaa anguniassavarput. Piorsarsimassuserput oqaatsigullu kinaassuseraagut. Pisassiinermi aalisartut nunaqavissut tamakkiisumik salliutinneqartuassapput. Imartatsinniittut pisuussutigut inuiaqatigiilluta tamatta pigaagut oqartussaaffigalugillu. Pisassat qaleruallit raajat inunnut amerlanernut agguaanneqartarnissaat taavalu kilisaatini inuttat minnerpaamik 90 procent nunaqavissuunissaat qununata siuttuuffigalugu suli anguniassavarput. Inuussutissarsiornikkut siuarsaanissaq soorlu Tunumi annertuumik sulissutiginiarparput. Piniakkani killilersuinerit nunaqartut peqatigalugit nutaamik naliliiffigineqarnissaat sulissutigaarput. Immitsinnut pilersornerunissaq anguniarparput, tassannga inuussutissalerinermut akisussaaffik nunatta nammineerluni oqartussaaffigilissagaa piaarnerpaamik anguniarparput. Immitsinnut aallaavigaluta aaqqissuussisariaqalerpugut. Ukiuni kingullerni ilisimatuussutsikkut ilisimaneqaleraluttuinnarpoq aaqqissuussaq iluatsittumik ingerlassappat, aaqqissuussap nunamut sumiiffimmut tulluarsagaanissaa. Tassa imaappoq systemi aatsaat iluatsittarpoq, systemip inuttassaminut tulluartumik ilusilerneqarsimagaangat. Imatut paasillugu kulturi qitiutillugu systemi ineriartortinneqartariaqarpoq. Nunami sumiiffimmi inuit ileqquinut pingaartitaanullu tulluartumik ineriartortittussanngorlugu. Nunat ingerlalluartut aqutseriuseqarput nunap inuisa peqataaffigisinnaasaat. Nunatsinni iluatsittumik ineriartortitsissagutta ataqatigiissumik systemeqartariaqarpugut kalaallinut tulluartumik katersuuffigisinnaasatsinnik. Nunatsinni nunaqarfiit illoqarfiillu isorliunerusut kinaassutsitsinnut annertuumik aallaaviupput, pissutsinut pitsaasunut ingerlatilerniarpagut. Suliffeqarfiit inuiaqatigiit pigisaat nunatta avataaniittut nunatsinnut nooraartinneqassapput. Nunatsinni aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaaneq qularnata upperaarput. Aatsitassarsiornikkut takornariaqarneq inuiaqatigiit salliutinneqarpata aatsaat peqataassaagut. Nunatsinni sumiikkaluaraanni angallannikkut, attaveqarnikkut, innaallagiaqarnikkut assigisaanillu akit tamanut akilersinnaajuaannarnissaat anguniartuassavarput. Nunatsinni inissaqarniarnerup ineriartornera oqaluuserilaassavara. G50-iminngaanniit aallarteriarutta. Tassani illuliortiterisoqarpoq qallunaat nunaanninngaanniit avammut isikkivilersorlugit silataani quiaqartissinnaallugit. G60-ikkunni tassani illorsualiorneq aallunneqalerpoq. Inuit isikkivissaat tassa blokkiniit blokkinut. Taava massakkut ila oqarsinnaavugut G20, 2020. Inissialiortitertoqartalernikuuvoq soorlu qaqqaq qaarteriarlugu. Tassani portusuunik inissianik sanallutik. Qallunaat nunaanni sanariaatsit massakkut atorneqalernikoq illut quleriiaarlugit tamarmik immikkut isikkivilerlugit. Qaqqaasaliorlutik. Taava ila tupinnalaarami Kalaallit Nunatsinni qaqqaqartigaluta. Nunatsinninngaanniit immaqa atorneqartarput taamaallaat 5 procent sioqqat. Misiliisoqarsinnaannginnerluni Kalaallit Nunaanni taakkua sanallugit. Nunatta nukii kisiisa nukigaagut, taakkulu kisiisa aallerfissaraagut. Ineqarnikkut atukkat ilungersunarsiartuinnarput, akit qaffakkiartortut, pisortalersorneq taamatut annertutigisariaqanngivippoq, akit ineqarnermut appartinniarpagut. Inuiaqatigut tamarmik sumiluunniit pitsaasumik najugaqarsinnaajuassapput. Inuit napparsimallutik angerlartinneqaannaratik napparsimasunillu angallassinermi ilaqutaasunik qanigisaasunillu ingiallorteqarnissaat suliffik akissarsiallu apeqqutaatinnagit pisinnaatitaaffiussaaq. Isumaginninnikkut atukkat pitsaasumik ataqqinartumillu innarluutilinnut utoqqarnut pisariaqartitsisunullu sullissiuarnissaq anguniartuassavarput. Ikiorneqartarnertigut inissiatigut assigisaanillu pitsaanerusoq anguniassavarput. Illoqarfiit arlallit massakkut palaseqaratik ingerlapput, ilagiaqarnerup nukittorsarnissaa suli anguniartuassavarput. Pinaveersaartitsinissamut najugarisami ikiuisussat taperserneqarlutik pikkorissarsinnaajuarnissaat aqqutissiuunniarparput. Qanortuunniit ukioqaraanni timersorsinnaanissamut periarfissat ammajuassapput. Timersornerup silarsuaani angalasinnaanerup oqinnerulernissaa anguniarparput. Naalagaaffik Danmark aporfiginagu periarfissanik nutaanik ujartuissaagut, nunanut allanut killeqanngitsumik niuernikkut suleqatigiinnikkullu annertusaaniarpugut. Nunatsinni attatarput atugarput uagutsinnut sanaajunngilaq. Qangaaniilli eqqumiitsuliortuniit nipilersortartuniit sammiloorneqarluni naammagineqarani eqqartorneqartarpoq. Kingornussaavoq naleqqussarniarsarineqartarpoq qanorsuaq, kisiannili annoraanngunngisaannassooq, tulluarilernavianngilarput. Taamaammat periarfissaq ataasiinnaavoq. Kalaallit Nunaat, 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 namminersortoq. Nunarput asasarput Kalaallit Nunaat, nunarsuarmi qeqertat annersaat. Nunarput torput Kalaallit Nunaat, silarsuarmi kusanarnersaat. Nunarsuaq kaavittuartillugu, seqinerluiuaannartillugu, piniagassat takkutuartillugit, piujuaannarumaarput kalaallit. Nunannguarput eqqissisimavoq, kalaaliulluni tulluusimaarnarpoq. Nunarput isorartugaluartoq, ataqatigiinnerput ersippoq. Avannaaninngaanniit Kujataanut, sineriamminngaanniit sineriammut, illoqarfinniit nunaqarfinni, illumiit illumut, inummit inummut, kinaassuserput illersortuartigu, oqaaserput tammatsaaliorlugu, kingornussarput eriagitsigu, kusanartumillu ingerlateqqillugu. Inuiaqatigiit kalaallit allanut naleqqussartuaannarsinnaanngilagut. Naalagaaffik Kalaallit Nunarput pilersinniarlugu suliniutit tamanik pimoorussinerpaalluta siuttuuffigalugit aallartereerpagut. Innuttaasut avaqqunneqarsinnaanngillat. Innuttaasut naalagaaffinngornissamut taasitinneqassapput. Tamannalu akuerineqassappat naalagaaffeqatigiinnut isumaqatigiinniarnerit aallartinneqassapput. Sinnattoq piviusunngorumaarpoq, unitsinneqarsinnaanngilagut. Nunarput namminersulerumaarpoq, pisussaaffeqarluni naalagaaffittut. Danmarkimi takuneqassanngilagut, nammineerlutami sapinngilagut. Kalaaleqatikka aperivassi, qaqugu namminiilivikkusuppisi? Qaqugu namminiilivikkusuppisi? Qaqugu namminiilivikkusuppisi? Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, kalaallisut, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat namminersortoq. Siuaritsi. Siuaritsi. Siuaritsi, isumalluutaavusi siuaritsi. Inuusuttut ilinniaritsi, inuiaqatigiinni qaffasaritsi. Inuunermi angusaqaritsi, isumalluutaavusi siuaritsi. Inuiaqatigiit kalaallit immitsinnut aallaavigaluta Naalagaaffik Kalaallit Nunaat anguniarlugu aaqqissuussisariaqalerpugut, sapinngilagut. Inuugujoq, tikilluaritsi unnummut aallakaatitsinissatsinnut. Qularnanngitsumik arlallit pissangallutik unnugumut malinnaaniarlutik tassa Tusassamaarpaat suna oqaluuseriniarneripput. Aallaqqaasiutigalugu taassavara unnummut uanga Pele Broberg aallakaatitsissagama uani aqutsillunga. Taavalu peqataassalluni Upernavimmiit Jens Napaattooq. Tassa pisarnitsitut tikilluaritsi, suminngaanniit malinnaanersusi allakkussiuk, taavalu allat malinnaatikkusukkussigit ilissinnut malinnaasartut, taava ilissi quppersagassinni aamma delersinnaavarsi una videonnguaq, live-innguaq, allat malinnaatissinnaaniarlugit. Nuuk peqataangaatsiartoq takusinnaavara, kingulleq aana Itilli aamma takkuppoq, Qaqortumi malinnaasoqarpoq, aperaluni qinersileratta. Neriuinnarsinnaavugut immaqa taamatut oqaannarutta. Kisianni takutilaarparput uani unnummut aallartitsissutigaara una qineqqusaarnerup video aallaavigalugu taamani qineqqusaaratta uani oqaatsit taaneqartut takusinnaaniassavassigit aamma ullumikkumut atuutsikkigut. Tassa suliniutigut tassaniipput soorlu qineqqusaarneq ersarissumik oqartoq kalaallit aallaavigalugit, nunaqavissut aallaavigalugit, imaluunniit nunap inui aallaavigalugit suliniuteqartoqarniarpat peqataassaagut. Taamaammat killiffik ullumikkut taamaappasippoq. Upernavik malinnaavoq aamma John Møller Aasianniit aana takusinnaavara malinnaasoq. Kaaleeraq Løvstrøm Upernavimmiippoq. Maki Qaqortumi. Taava uani immaqa aamma taapallalaassavara aamma Sisimiut malinnaavoq. Unnummut aallakaatitsivigut sisamaapput Jens Napaattooq Partii Naleqqap Facebookiani, uanga Pele Broberg Facebookinni, taavalu Partii Naleraq Facebookiani, aammalu Partii Naleqqap YouTubeiani. Taakku periarfissat sisamat atorlugit tassa unnummut aallakaatitsivugut. Qularnanngitsumik ilaatigut arlaatigut kipiluttunartumik misiginartoqarpat nipimik arlaannilluunniit imaassinnaavoq tassa corona nalaani arlalippassuit internetsimiikkaminngooq, aamma ilissi malugigissi uagut eqqugaasimassagutta. Misigisimassagussi kipiluttunartoq attavia nikisissinnaavarsi taakku taasama arlaannut. Jens Napaattuup Partii Naleqqap Facebookianut imaluunniit uanga, imaluunniit Naleqqap, imaluunniit YouTubemut nuullusi misilissinnaavarsi. Kisianni tassa maannakkumut takusinnaasakka malillugit 84 malinnaapput, 88 qaffakkiartuinnavippoq, tassa qujanarsuaq malinnaarusukkassi. Oqaluuserisassat tassa taamatut tikitsinnagit, unnummut sammisassagut tikitsinnagit, taamatut tikilluaqqulaareerlunga massakkut aamma Inatsisartuni ilaasortaq Jens Napaattooq tikilluaqqulaarniarpara. Aluu Jensi, tikilluarit. Aluu, qujanaq. Aamma isiginnaartorpassuit tamassi tikilluaritsi, neriuppunga pisarnertut aasiit uummaarissumik aperillattaarumaartusi, taava apeqquteqarnersoq aallaavigalugu uani killiffipput ilutigalugu saqqummiisarniarlutalu apeqqutisiagassi aallaaviujumaarput ullumi killiffeqarnitsinni oqallisigerusutasi, apeqquteqarfigerusutasi aallaavigalugu akiorumaarpugut. Tamanna qilanaarnartuaannarpoq, ilaatigut nutaarsiassat assigiinngitsut apeqqutit nutaat killiffiit nutaamik saqqummeqarneqartarmata. Ilumut. Tassa unnummut uanga eqqarsaraluarama aamma tunuliaquteqassallunga allamik. Kisianni eqqarsarlunga imaassinnaavoq arlaat apeqquteqartoq. Taava alianaarlunga taava atorumaarpara taamatut killissagutta. Qularnanngitsumik arlalippassuit allaffiginikuugaannga apeqquteqarlutit aallaqqaasiutigalugu taalaarusuppara. Uani unnummut oqallinnissami ilissi malinnaasuususi aamma qularnanngitsumik apeqqutissaqassagissi taapallareertariaqarpara uanga kukkunersiornermut ataatsimiititaliami ilaasortaavunga. Tassani suliat matoqqasuupput. Arlaannik Partii Naleqqap isummernissaanut apeqqutissaqassagussi Jensip kisiat akisassavai. Partii Naleqqami qanoq inisseqqanersugut pillugit. Tassa imatut paasisariaqartillugu uanga arlaannaannilluunniit oqaaseqarsinnaanngilanga suliarisatsinnik, suliarinngisatsinnik suunersut. Taanna ersarivissumik taaqqaarlugu oqallinneq unnummut tikilluaqquarput, tassa nalinginnaasumik ammasorujummik suleriuseqarpugut, taamaammat aamma Facebookimiippugut. Kisianni una imaanngilaq allat inerteraannga, kisianni kukkunersiornermi ataatsimiititaliami suleriuseq taannaagami, partiilersornani sulineq illersugassaagami tassani. Qanoriliorluni partiilersornani revisionsudvalgimi sulisoqarsinnaava, imaanna sulilaarsinnaava ilaa? Qanoq ilillugu soorlu suliaq uani killiffik ilungersunartorujussuaq. Aap. Tassa kammalaatersorneq ila toqqaannartumik nammineq iluaqutigissallugu inissiffigigaanni politikkikkut taanna akerleraarput, kisianni inuiaqatigiinni ikiuineq, pitsaasaarneq, ilisarnaaterput sukkulluunniit arlarput ikiortariaqarpat ikiuisarneq ilisarnaatigisarput. Taanna minnerpaannguamilluunniit apeqquserneqanngivippoq, aamma apeqquserniarsarineqaraluarmat tupinnartorujorujussuuvoq. Tassa ikiuinermut saatinneqarmut uggornarpoq, taanna pineqanngilaq, kisianni qulequtaa Naalakkersuisut nammineq angallataa attartorneqareerluni inissilluni nammineq pisasseeqqinnermi peqataasimagami. Tassani nammineq peqataanermini inissittoqarnerani inhabili, tassa nammineq soqutigisai aallaavigalugit nammineq aningaasarsiorsinnaavoq, aningaasanik isertitsissutigisinnaanngorlugit inissiffigamiuk nammineq ataatsimiinnermi peqataasinnaanani inissittussaagaluarpoq. Aamma siornatigut qaqittareernikuuarput Naalakkersuisut siulittaasuat imminut pissaanermut annertunerusumik Naalakkersuisut siulittaasuat inissisimasumik peqarpoq, tassa inuttut marloriaammik taasisinnaavoq. Soorlu sisamat sisamani inissittoqarpat taava ajugaasinnaalluni inissittarpoq, naligiittoqaraluarpalluunniit. Taamaammat suliamut nammineq tunngasumik aningaasartai ilaatigut 27.000 taaqqartorneqaraluarput, kisianni nalunngilarput aamma fabrikki aallarteruttortoq matuneqarsimavoq, avannaamiut pisassinneqaqqinnatik pilliutigineqarsimapput, assigiinngitsorpassuit revisionsudvalgip saniatigut aalisarnermut piniarnermut nunalerinermut ataatsimiititaliami aamma nalilersorneqaqqittariaqartut inissisimapput. Taamaammat uagut ileqqorissaarluta aallaqqaammut soorunami uagutsinnut anngunneqaqqaarmata eqqarsaatersorsimagaluarpugut avammut suaaruteqassanersugut, kisianni Naalakkersuisuni aamma nammineq siulittaasuat uani nammineq aamma nassuiaarluni oqaaseqarfigillatsiarpaa oqaluttuarilaarlugu qanoq inissisimasoqarnersoq. Tassani nammineq inuttaa uanga oqarfiginikuuara ajornartorsiuteqartoq. Peqqutigalugu nammineq aalajangeeqataaffigisimammat nammineq umiatsianik attartorneqartut iluanaarutigisinnaallugit inissisimammat. Kisianni tassunga killippoq, qulaajaasoqassaaq, qulaajaasoqareerpat inissiisoqassaaq. Kisianni Inatsisartuniikkaluarutta, Naalakkersuisuniikkaluarutta, inuiaqatigiit akornanniluunniit suligaluarutta inatsisit tamatsinnut naligiippoq, assigiippoq, taanna aallaaviusariaqarpoq, taamaammat neriuppunga torersumik sukumiisumik ingerlanneqarumaartoq. Kisianni uani Piilimut apeqquteqaatiga tassa revisioni qanoq ililluni partiitut tunuliaqutaqarluni sumut attuumassuteqarnani inississinnaasoq, sunaana sakkut atorsinnaagipput, immaqa taanna nassuialaarsinnaavat. Aap, tassa qularnanngitsumik inuppassuit aamma apeqqutigisarpaat Naalakkersuisummi imaappata, Inatsisartummi imaappata, qanoq inissisimavugut, ila Naalakkersuisut ulluinnarni uagut nakkutigisaraagut Inatsisartuniit. Kisianni partiit tamavimmik peqataasarput, tamangajammik peqataasarput apeqqutaatillugu qanoq qinigaatitaqarsimatiginerlugit, imaluunniit suleqateqarnerlugit, partiini assigiinngitsuni peqataatitsisoqartarpoq, ataatsimiititaliani assigiinngitsuni. Partiit angorusutartik nalinginnaasumik ataatsimiititaliami anguniartarpaat, assersuutigalugu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq Jensi tassani peqataaffigisaa, taanna politikkerfiuvoq, naaperiaaffiusarpoq, qanoq pitsaanerpaamik angusaqarsinnaanerluni politikkikkut. Kukkunersiornermut ataatsimiititaliaq allatorujussuaq inissisimavoq. Tassa kukkunersiornermut ataatsimiititaliami forvaltningsrevisionimik taaneqartartumik ingerlatsisarpoq. Tassa nakkutigisarpaat ulluinnarni, taavalu nalinginnaasumik kingumut isigaluni pisortani ingerlanerlutitsisoqarnersoq. Tassa inatsisit unioqqutinneqarsimanersut assigisaallu. Assersuutigissavara siusinnerusukkut suliarineqartarsimasut, massakkut suliarput taassanngilara. Kisianni naammassereernikut assersuutigalugu Aleqa Hammond nunatta karsianik atornerluisutut inissillugu paasineqarmat tusagassiuutitigut. Taava aamma soorunami kukkunersiornermut ataatsimiititaliami alakkarterpaa suna eqqorpaa, suna eqqunngila, kinguneqarlunilu taassuma kingorna. Tullia Doris Jakobsen Jensen naalakkersuisuulluni benzinsaagimik taanna taaneqartartoq. Aamma tassani kukkunersiornermut ataatsimiititaliaq akuuvoq, inatsisit maleruagassat suut atuutsinneqarnersut aamma qiviarlugit. Taamaasioraangamik aatsaat oqaaseqartarpoq ataatsimiititaliaq isumaqatigiittumik. Ila nalinginnaasumik partiit allat immikkut isummertarput ataatsimiititaliani allani. Soorlu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami uagut ersaarissumik oqariartuuteqartarpugut soorlu isumaqataanngikkaangatta allatsittarlugulu. Ilaatigut allatsinnerlunni ajorparput, kisianni inersuarmi taava taaginnartarlugu. Uani kukkunersiornermut ataatsimiititaliami inatsisit malinneqarsimanersut, tassa politikki qiviarneq ajorparput, kisianni inatsisit malinneqarsimanersut taanna qiviarneqartarpoq. Taamaammallu nalinginnaasuuvoq aatsaat ataatsimiititaliaq ataatsimoortoq oqaaseqartarluni. Taamaammat suliagut oqaluuserineqarneq ajorput, aamma qanoq oqassuunga, taamaallaat qaangiutereersimasoq kingumut qiviarluni ilinniutissatut saqqummiisarput, soorlu angallannermut kiffartuussinermullu isumaqatigiissutit isornartorsiorneqarnera taamani ersarissorujorujuup inatsiseqarsimannginnera neqeroortitsinermut taanna tunngaviusut ajortumik kinguneqarneranut. Taavalu tamakku assigisarpassui ujartorneqartarlugit kukkunersiornermut ataatsimiititaliamik. Taamaammat nalinginnaasumik inatsisit malinneqarsimanersut uagut qiviartarparput tassani. Taamaammallu aamma nalinginnaasuunngilaq uagut tusagassiorfinni nalunaaruteqartarnissarput suna sammineripput. Nalinginnaasumik marloqiusamik matoqqavoq suut suliarinerigut. Taamaammat taanna naatsumik neriuppunga paasinartoq, kisianni soorunami suleriusorpassuit assigiinngitsuummata, suli sukumiinerusumik paasissutissanik perusukkaanni, aamma Inatsisartut nittartagaannut periarfissaavoq alakkarterinissaq, inatsisit tunngaviusut taqqamani aamma takuneqarsinnaagamik. Neriuppunga paasinartoq. Tikilluaqqigit Jensi. Taava tassa massakkut allaffigitilaarama. Paasinarluarpoq taamatut kittiffeqarnera, aamma qularnanngitsumik sukumiisumik suliarineqarluni tassa qulaajaaffigineqarluni inissinneqartussaavoq. Kisianni aamma sulinissinni tassa atorfinittat qaffasissumik kukkunersiuisinnaanermut tunngasumik aamma inissisimasut inatsisilerituut suna tamaat nalilersuiffigisussaavaa qanoq inissittoqarsimanersoq, taamaammat qulaajaqqissaartoqartussaavoq. Sukumiisumillu taanna suli ingerlanneqaqqissalluni. Aamma avannaarmiut pilliutaallutik immikkoortinneqarlutik nipisat suanniarnermut innarlerneqarnertik maalaarutigeqattaarpaat maannakkut Naalakkersuisuni allaaqaateqaraluarput. Qeqertarsuup Tunaniittut illoqarfiit tamarmik immikkoortoqarfiit saaffiginnikkaluarput tupinnaraluaqisumik. Uggornaraluaqisumik maannakkumut suna Naalakkersuisuni taakku qisuariarfigineqanngillat qanoq iliuuseqarfigineqalersaarnersut, annertuumimmi ukiumut toqqortassaminnik katersinermut aamma atortaraluaramik aningaasarparujussuit annaanikuuaat, ukiorloqattaarnikuuvoq, anorleqattaarpoq, sila pissusaa allaaneroqaaq, aasarniapiloorpoq, taamaammat tupinnanngitsumik aalisartut aamma ukiumut katersillutik peqqumaatissaminnik toqqorterisaramik oorinik ilaqutaqarlutik akilersugaat uninneq ajormata, taartarluni sikoqqilluni inisseqqinnissaanut toqqortaqarusullutik taamatut innarlerneqarnertik tupinnanngitsumik taakkartorpaat, taamaammat aamma taakku annertuumik taamatut eqqoriasaartut qanoq aaqqiiffigineqarsinnaanerminni ujartuinerat minnerpaamik akisussuteqarfigineqartariaqartoq uagut isumaqarpugut Partii Naleqqaminngaanniit. Aap, tassa unnummut tikilluaqqusaarnerma kingorna immaqa aamma ilanngussimasinnaagaluarpara iluarnerpaajussaaq uagut oqalugiareerutta, oqarutta apeqqutinik ammaassiilluta. Taamaasilluta ilassisorpassuit aamma takusinnaaniassagut taava apeqquteqartoqarsimappat suli piareersimaffiginngisatsinnik imatut paasisaqartillugu tikitassatsinnut kingusinnerusukkut taava puigunngitsoorniassavarput. Soorunami nuannertarpoq allakkaangassi apeqquteqaraangassi oqalunnitta nalaani aamma. Kisianni taanna taapallalaarusuppara aamma. Unnummut tassa suli periarfissaavoq, massakkut malugaara arlalippassuit taamaasiortut, likerialusi, allataqarlusi kommentarinik, allanik taggeralusi, tassa imaappoq uagut massakkut Jensilu liverujoorpugut, Hansip peqataatikkusukkaanni, Hansip atia ataani allallugu taggerlugu aggersarneqarsinnaavoq malinnaatillugu. Allat taamatut taggerusutasi tamaasa taggersinnaavasi, aammalu ataani del, taanna atorlugu una aallakaatitsineq delersinnaavarsi. Uani qularnanngitsumik unnummut sammisinnaasatta ilarilluinnarpaat aamma pilluaqqusisussaagatta. Tassa ullumikkut partiit kiisami tamatta siulittaasoqalerpugut. Demokraatit ippassaq ataatsimeersuarnerminni Jens Frederik Nielsen siulittaasortussamittut qinersimavaat, taamaammallu unnummut aamma uagut tikilluaqquniarparput Jens Frederik Nielsen politikkimut, tassa siunnersortaanikuuvoq, uani gangimi takusarnikooqaarput, kaffisortarnikooqaagut, aamma massakkut politikkimut taamatut pulanerani tikilluaqquarput. Ullumi Partii Naleraq sinnerlugu naasunnguanik pajupparput, taavalu nalunnginnatsigu massakkut ikuatinkuaraangama tassa naalakkersuisoqarfik. Naalakkersuisoqarfimmi massakkut inissisimagami naalakkersuisutut kaffimik aamma kaffivimmik pajulaarnikuuarput. Tassami ulluinnarni massakkut uagut kaffiutitsinnik aallersinnaagunannginnami nammineq kaffiutissaanik uagut kaffiutitta assinganik pajunnikuuarput. Kisianni tassa Demokraatini Jens Frederik pilluaqquarput, minnerunngitsumik aamma soorunami Inatsisartorpassuit massakkut siulersuisuunernut inissittut aamma tamassi pilluaritsi. Uani tulleriiaarnermi uani allaartaarinnguaqarama, taanna ilaatigut qiviartaringa. Ilai tikitassat tassa soorlu aallaqqaasiutigalugu taagiga uagut taakkartorsinnaanngilakka. Ammanerusumik aqutsinissaq tamatta anguniarparput. Qularnanngitsumik aamma tulleriiaarsinnaavagut kukkussutaasimasut partiini allani taakku tikikkumaarpagut, qularutigissaagunanngilaq taanna. Kisianni unnummut eqqartulaarusuppara aamma una Jakob Jeremiassenip allataa. Allamut saasaarnak Jens Napaattooq sunikuua. Immaqa Jens Jakob utoqqatserpunga, Jakob Jeremiassenip immaqa siusinnerusukkut malinnaasarsimagunannginnami aallakaatitsinitsinnik. Ataasiaannarata taanna samminikuuarput. Immaqa kisianni Jensip periarfissilaarniarpara tassunga akinissaanut, nalunnginnakku ittoornani taanna sammisinnaagaa. Tassami inuit taamatut aperiuartarput, ingammik takusimanngisat, aamma ilisarisimanngisat, aamma assigiinngitsorpassuartigut tupinnanngilaq kukkunikuusimagaanni, ingammik akisussaaffimmik taama annertutigisumik qinikkatut inissisimaqqilersimagaanni, ilaanni uangaalluni soorunami annertungaatsiartumik inuuninni inuusuttuuninni kukkussuteqartarnikuusimanikka peqqutigalugit ajukkuusaarnartarpoq, ilaanni nalikinnerusutut inissisimalluni misigisimanartarpoq. Taamaammat politikkikkut suliniarnermi kukkussuteqarsimaneq ingerlariaqqinnermi qineqqusaarnissamik nalilersortariaqakkat ilagilluinnarpaat. Taamaammat annertuutigut assigiinngitsutigut imaannaanngitsumik inissittaraluarlunga aamma nuannaarutigisarpara inuit tatiginnittut taama annertutigisumik akisussaaffimmik inisseqqillunga, qinerlunga toqqarsinnaasimammanga inatsit periarfissaasut iluani ingerlaqqissinnaanissaannut. Minnerunngitsumik aamma nalunnginnakkit nunatsinni inoqaterpassuakka tamarmik aamma annertunerusumik annikinnerusumilluunniit kukkussuteqartarnikuusut ilai uanninngaanniit suli ajukkunnerullutik inissittarput, allaat suliffittaarsinnaanera killeqalertarput, inuttut ingerlaqqissinnaanera killeqalertarput. Taakku neriuppunga aamma uanga kukkusimagaluarluni aap ajuusaarnaqaaq, kisianni aamma inuuneq ingerlaqqittarmat, kalaallit isumakkeerinnillaqqinnerat, ingerlariaqqinnissamut aqqutissiuillaqqittarnerat, naak aamma ilaatigut uparuartuillaqqittorujussuugaluartut kingumut qiviaqattaarlugit taakku utikajaarlugit inissiisarput ilai. Ingammik maluginiartarpara politikkikkut isumaqatiginngisat taanna utikajaartorujussuusarpaat. Aamma ajunngilaq allanut pinaveersaartitsinissamut allat kukkunnginniassammata uanga atorneqaraluaruma, soorunami ilaanni ikilernartaraluarput, qamuuna ilungersornartaraluarput, kisianni neriuppunga maligassiueqqillunga aqqutissiueqataasunga kukkusimagaluaraanniluunniit aamma nikueqqittoqarsinnaasoq. Kisianni soorunami nalilersuisarninni politikkikkut isummersortarninni taanna uniffigisanngilara, kisianni ilinniarfiginikuuara inuttut aamma allat taamatut kukkussuteqaqqittut takusinnaasaqaakka imaannaanngitsorujussuaq aqqusaaraat, taamaammat ajukkuusaartaraluarlunga tamaviaarusussuseqarnera uniffigisanngilara. 1997-imi borgmesterinngortinneqarami Ittoqqortoormiini soorunami aamma attortinnarsimavoq inuusuttunut kukkunikuugaluarluni nunaqqatima nammineq kinaasunga nalunanga, siuttunngortillugu inissimmanga kingornani Inatsisartunut Kingornani naalakkersuisunngorlunga, naalakkersuisunngorninni periuserineqartartut siornatigut eqqartussanngilakka kisianni uanga allat isumaqatigiissuteqartut akiliuteqarmata uanga naalakkersuisuunerma nalaani eqqartuussivimmut anngullugu suliaq inississimavara allaat tassani kukkusumik nereqateqartarsimaneq assigiinngitsut inissiffigivaat 112.000-imit akiligassinneqarluni inissinneqarluni. Allaat qaammatit sisamat parnaarusassanngorlunga taamani pineqaatissinneqarpunga. Soorunami taakku kingunerisaanik oqarnikuuvunga tassa politikkimut siunissaarutivippunga ilinniaqqittariaqarpunga naqqarpiaanut nakkaativillunga pigama Danmarkimi naqqaninngaanniit HF-eriarlunga ilinniartitsisunngorniariarlunga ukiut qulit qaangiutillartut Upernavimmut aappara maanngaanniit ilaqutaqarluni inissimasoq uteqqinnitsinni takulersimavara ukiut taama amerlatigisuni 15 tungaanut qimaqqareersimallugu illunnguarluni ataaseq sananeqarsimanngitsoq, politikki nikeriartoqaqqissimanngitsoq, avatangiiserisat malinnaaffigalugit piniartoqarfinni assigiinngitsuni sumiginnaanerujussuaq, naligiikkunnaarsimaneq inuiaqatigiinni. Ni taakku peqataaffiginiarlugit, nipiliuteqaqataaffiginiarlugit sassaqqissimapput naatsorsuutigisimanngikkaluarpara. Oqarneratut kukkusarnikuunikka peqqutigalugit naatsorsuutigisimannginnakku naammattumik qinigaasinnaanissaq kisianni qeersaaqataaniarlugu sassaqqinninni maannakkut pilerpugut Inatsisartut akornanni inisseqqereerlunga taamaammat immaqa allaninngaanniit uanga mianersornerungaarlunga maannakkut inissisimasalernikuuvunga imaannaanngilaarpoq. Kisianni neriuppunga inunnut kukkusimagaluartunut allanut aamma nikueqqittoqarsinnaanera maligassiuilaarlunga. Tassa taanna ilalerusuppara aamma tassa Jensi oqariartuutaa. Immaqa ersarinngippat Jakob Jeremiassen taalaassavara Jensi pineqaatissinneqarnikuuvoq pillagaareerpoq. Imaanngilaq unioqqutitsisinnarluni sunani ingerlaqqiinnartoq. Ukiut taamannak qaangiutereerput. Aamma allani partiini taamaattunik takoreernikuuvugut. Taamaammat takornartaanngilaq arlaannik ajortuliorsimagaanni, pillagaareeraanni immaqa qanoq taassanerpara, uteqqinnissaq. Taamaammat neriuppunga taanna massakkut qimalaarsinnaassagipput. Taamaammat Jensi qujanarsuaq taamatut ammasumigaasiit eqqartorakku nalunngilara imaannaanngitsorujuusoq taanna eqqartussallugu. Taamaammat immaqa nuannernerulaaq tikilaartuugutsigit ulluni makkunani eqqartoqqammerpugut aamma Inatsisartuni ataatsimiissimanerput. Taamaammat una uterfigilaarusuppara, Jensi nukittoorujussuugami inuttut kisianni killeqanngitsumik nukeqanngilaq. Taamaammat tapersersoqatigiinniartarpugut, suleqatigiinniartarpugut, qiviarussiuk eqqaamagussiuk naluara malinnaasimanersusi tamassi uani aallartikkatta videonnguamik. Ila kikkut sullinnerigut aallupparput suli taannarluinnaq. Neriuppunga taanna suli ersarittoq politikkernitsinni. Ammanerusumik aqutsisoqalernissaa uagut taakkartuinnarnagu massakkut ilissi malinnaavusi Facebookikkut YouTubekkullu. Taavalu tamatigut uagut nittartagatsinniitittarlugu. Kingusinnerusukkut allat takorusukkunikku takussavaat. Piiarneq ajorpagut. Allataqaraangatta ikkusimatinniartarpugut aamma kukkugaluaraangatta. Mattussinaveersaartarpugut. Kisianni soorunami aamma eqqumaffigaarput inuit ilaasa ajortumik atorusullugit siunnerfeqaraangata aamma uagut soorunami allatulli mattussisinnaatitaasarpugut. Kisianni taanna takornartaanngilaq nalinginnaasutut. Kisianni qaqutigoortutut, soorlu assersuutigalugu Danmarkimi, suminngaanneernersoq soqutaanngilaq kisianni kalaaliluartorujunnik oqaaseqartoqaraangat soorunami aamma taakku peertarpugut tassami ikummarsaasariaqannginnatta allamiulaarnerup assinganik. Tassa ukua ilalerusuppakka arlallit Jensi torrak taamatut qujanaqaaq aamma tusarnaartut malinnaasut ukua arlalippassuit maluginiaramikku, Jensip taanna unneqqarilluni oqariartuuteqarnera. Taava una eqqartulaarnikuusarput suli ullulerneqanngitsoq, Dorthe Zeeb Jeremiassen apeqqutaat takugakku, taanna ilanngutilaarusuppara neriuppunga ajorinngikkit Jensi. Ilaana. Tassa Dorthe Zeeb Christiansen allakkami, qaqugumaa Partii Naleraq ataatsimeersuassamaarpa? Aappaatut Partii Naleqqami ilaasortassarsiorneq sinerissamilu immikkoortortaqarfinnik pilersitsissagunik qanoq iliuuseqassappat? Qujanarujussuaq taanna apeqqummut. Siullertut uunga allataqalaassaanga kommentarinut attavissat. Ulluinnarni ataasinngornermi tallimanngornermut taakku attavissaapput. E-maili soorunami piffissaq kaaviiaarlugu atugassaavoq. Kisianni Naleraq naggat gl iserfigigussiuk tassani attavissat aamma allaqqapput. Tassanilu toqqaannaq internettikkut allassinnaasusi e-maileqanngikkussi. Kisianni telefoninormoqarpoq taanna atuinnarsinnaavarsi. Taanna apeqqut tulliusoq taamatut akilaariarlugu oqassaanga ataatsimeersuarnissaq tassa ukioq mannaavoq. Nalunngilara allat, qanoq oqassuunga, allatut iliorusuttut, soorunami pingaartipparput ujartussallugu, inuttut qanimut naapilluta, nalunnginnatsigu arlalippassuanngortut immikkoortortaqarfiit, taavalu aamma sinerissami peqataarusuttut ataatsimeersuarnissamut. Taamaammat Jensi illit suli siulittaasuuimmaa Upernavimmi? Tassa Upernavimmi ataatsimeersuartussaagaluarpugut marsimi. Kisianni corona peqqutigisaa ilaa tamakku tamaasa sunniukkamik. Taamaammat ataatsimeersuarnissarput kiisa juuni imaalivoq, suli siulittaasuullunga, tassa siorna ataatsimeersuarnermi siulittaasunngorama. Taamaammat kisianni ataatsimiillattaaqqittarpugut. Kisianni aamma sineriammik allamik suleqateqarneq tutsaqallattaasut peqatigiiffiliorusuttut imaaginnavipput, taanna qiimmaallannartorujussuuvoq. Aamma isummat assigiinngitsut sineriamminngaanniit sumiiffikkaartumik piviusut angunneqartarnerat peqatigiiffimmi eqqartorneqariarlutik partiimut nukittorsaataasorujussuusarmata qilanaarisorujussuuarput sineriammi amerliartorusaarnerup taama ingerlaannarnissaa. Tassa sineriak ingammik nunaqarfiit sorliunerusut sumiginnagaanikuunera annertuumik politikkeqarfigalugu inissittarparput. Imaanngilaq Nuuk sumiginnaripput, Nuuk ineriartornera isumannanngereerami. Kisianni isorliunerusunik allanilu imaannaanngitsumik ineriartorusukkaluarlutik killeqarlutik inissiat nutarterneqaratik avatangiisit nutarterneqarani angallanneq akisoorujussuulluni nakorsiarniartarneq imaannaanngitsorujussuarmik inissisimasut allarpassuartigullu ilinniartitsisussaaleqinerit atuarfinnut nutaanngilisut tulleriiaarlugit ingerlanneqaraluartut imaannaanngitsumik killiffeqarsimammata piviusut angunneqartarnissaat pingaaruteqartorujussuupput. Aamma Mikael Petersenip ila tamanna nukittuffigigami seqatigisinnaanngilarput, aamma atorfinitsinniaratsigu tamakkuupput nalilersukkat ilaat, taamaammat aamma anorersuarsiulaarsimagaluarluta sapiissuseqarluta atorfinitsikkatsigu suliaq suli naammassinngikkaluartoq maannakkut suli naammassinani ingerlasoq. Taassuma siunertaqarpiarpaa immikkoortoqarfimmut malittarisassatigut allatigullu suleriallaqqinnera, aamma maannakkut malugilereerparput malittarisassat immikkoortoqarfinni atorneqarsinnaasut, biilit innersuussaanni allakkussigit ingerlaannaq nassissavaasi malittarisassat immikkoortoqarfimmi sumiikkaluartunilu naleqqussarneqarsinnaasut. Taava aamma nuna tamakkerlugu suut malittarisassaanersut aamma pissarsiarineqarsinnaallutik. Taava siulersuisut pingasunit tallimanut arfineq marlunut qassiussagaluarnersulluunniit tamaat aamma aaqqinneqarsinnaanngorlugit inissisimaffigalugit. Taamaallaat piumasaqaataavoq 50 kronimik ukiumut akiliuteqartarnissaq. Taamatullu taanna immikkoortoqarfimmut aamma tuinnartarnissaa qitiusumut. Aningaasat partiit allat qitiusumik tamaasa tiguartaramik akiliuteqartillugit uagut oqarsimavoq immikkoortoqarfimmi sumiiffimmi. Taakku aningaasat sulitinneqarniarlit, iluaqutaaniarlit, ataatsimoornermini kaffinnut allanuluunniit ilaasortaminut ataatsimoortitsinermut atorniarlissuk inissisimaffigaarput. Taamaammat qilanaarpugut, suleqatigut amerleriaqqinnissaannut, neriuppunga aamma sineriammi amerliartuinnassasut taama peqatigiiffeqarlutik ingerlatsitsisut. Skål, tassa ilumoorluinnarpoq. Tullia tikitassagut immaqa tikitsinnagit apeqqut una tullia. Malunnarpoq immaqa Angutaaluaq Aronsen arlaleriarluni malinnaasarsimasoq, qujanarsuaq malinnaasarsimagavit, tassa imatut allappoq. Takutilaarpara uani skærmimi aallaavigalugu uani takusinnaannginnakku suminngaanniit allassimaneraa uanga Jensip Naleqqalluni Facebookianit imaluunniit YouTubeikkut. Taamaammat una takutilaarpara skærmikkut. Eqqartortakkasi utikattut nutaanik isummersuutissaqassaasi. Piniakkat utikajaarneqarnermut Naleqqamiit. Uran akuerineqassava Naleqqamiit? Taavalu nunassinni utoqqaat asuli qineqqusaarutaasut qanoq sullinneqarnerat, qanoq allaqqasoq, oqilisaavigineqassava? Soorlu immaqa siunissaq isigalugu utoqqarnik ineqarnerat akeerullugu, tassami inuuniarnerat sukkut oqilisaavigisinnaavisigik? Tassa qujanarsuaq taanna apeqqummut, ataasiaannarata taakku eqqartornikuuvugut kisianni soorunami aamma ilaatigut utikkajaartutut inissisimaffigut tassaanerusarput ulluinnarsiutit amerlasuut eqqartortagaat. Imaanngilaq taakku kisiisaasut. Assersuutigalugu immaqa taaqqaalaassavara, uranimut pillugu Jensi torrarujummik saqqummiisarpoq. Taanna tigulaassavara kattornannguaq. Uanga utoqqarnut tunngatillugu taaqqaalaassavara ujartuisimagaluarpugut aningaasanut inatsimmi 19-imut aammalu 20-mut aaqqiiviginissaat oqilisarlugu ulluinnarni peqarnerulernissaannut, aningaasanik kaasarfimmiui peqarnerulernissaannut. Taannali naak landskarsimut imatorujussuaq aningaasartuutaanngikkaluartoq, allaat Siumukkut tunuarterfigisimagamikku iluatsinngitsoornikuuarput kingullermik. Taava soorunami Siumut isigaluta, Naleraqarluta, ingerlagutta, taannaassaaq nunatsinni utoqqartut inuuniarneq qanoq oqilisaavigisinnaavarput. Ilarpassui iliuuseqarfigisinnaavagut kisianni aamma sinaakkusiiginnarata periarfissiineq tassani pingaaruteqartorujuulluni. Uranimut taanna apeqqut Jensi Torrariummit illit taanna imaattorsinnaavat. Ilaanni torrarilaartarama aamma torrarilaartaraluartoq qujanaq. Tassa ilutsinni aamma taamaalaartarpugut nukittuffiqartarpugut assigiinngitsunik. Kisianni piniarneq tassa uanga piniartukkormiunik isorliunerusunut peroriartorpunga. Piniartorsuit angumerinikuuakka aamma maannakkut suli piniartorsuit kinguaavi. Ittoqqortoormiini Qaanaaminngaanniit tutseqartartut Upernaviup eqqaani piniartut. Aalisartoqarfissuanngorsimagaluartut Qeqertarsuup Tunaani piniartut, Nuup eqqaani tikikkaanni piniartut, sumiikkaluarutuluunniit Kalaallit Nunaat suli piniartoqarpoq. Kisianni uanga nipangiunnavianngilakka aamma neriuppunga qatsunneqarujussuassananga taakku atugaat sumiginnarneqarpallaarujussuarsimasut ukiuni kingullerni qaqilertuaarusuppakka uanga angusaqarnissatta tungaanut. Ingasattajaarujussuartumik killilersuivugut maannakkut avatangiiserput tamaat Miti Manniliorput. Miti Manninnguilluunniit katersoqqusaanngilagut ilaqutatsinnut nutaartugassanik, mamartortugassanik. Pisiniarfimmi akisunerpaani taamaallaat pisisinnaavugut kukkukuuk manniaq qallunaat nunaanninngaanniit tikisitat. Nuna sanilerisagut Islandimiut allallu tiguarlugit pisiniarfimmi allaat tuniorartarpaat. Maannakkut Canadami Alaskami 200-300-kkaarlugit mannissimallutik assiliisimallutik ilaquttaminnut tikittut nuannaangaarlutik, tunioraasut ikioqatigiittut isiginnaarpagut. Taamaammat biologi kingullermi aasiit ippassaanik Sermitsiami saqqummiuteqqimmagu kanngusuppunga taama qulequtalerlunga allappunga. Ilisimasanganngooq annikippallaaqimmat nannut amiisa avammut tunineqartarnerat suli ammaanneqarnissaa kinguartinneqaqqissaaq ilisimasaqarnerulernissarpunngooq, utaqqeqqaartariaqarmat annikippallaarmat suli tamakkiisumik ilisimasaqarfiginnginnatsigit. Arraa uagut ukiut 1000-it nunatsinniinnikuugut nalunngilarput, aatsaannguaq qanittukkut inatsisiliortarneq nammineq kalaallit tigugatsigit, tamakku ajornarseriataartut mattuteriasaaripput. Qallunaat nammineq tigummigallarmassuk avammulluunniit ajornannginnerunikuupput, taamaammat nunarsuarmioqatitsinnut tasineqarnerput, piniakkat tungaatigut taanna uanga toqqammavilersorluassavara. Maannakkut Tasiilarmiut, Upernavimmiut aap pisassinneqarput 14-innguanik, qajaminngaanniinngooq piniarneqassapput. Kisianni aamma puigorneqaannarpoq Upernavimmiut tamarmik piniartortai aalisartortai qilalugarniarsinnaasut qajartortuujunnaarnikuupput. Ingerlaqqinnikuuvugut 1900, 1800 qimareernikuuagut, kingumut ingerlaqqissinnaanngilagut, taamaammat naleqquttumi nunap inuinut neqissaqarnikkut, mattassaqarnikkut ilaqutariit oqinnerusumik inuunissaannut pinngortitap tunniussinnaasaa atornissaanut pitsaanerusumik inissinnissarput nungusaataanngitsumik taakku pitsaasumik piniarneqarnissaa, aqqutissiuunneqarnissaa uanga nipangiunnavianngilakka. Taamaammat Upernaviup pisassiinerata saniatigut Tasiilarmiut aamma qinnuteqaraluarput, qiviarneqanngillalluunniit, maannakkut suli suliaq ingerlavoq, tamaviaarutigaarput, Tasiilarmiut aamma allatulli piniartoqarlutik ingammik taakani aalisartoqarnermik ikaarsaarsimanngitsut, pisariaqartitsinerungaarlutik inissisimasut, suliluunniit pisassinneqanngillat. Qilalukkat tikeqattaaginnarpaat, allaat Tasiilaq Tasiusartaat iluani ullaaq pulasimagaluarput, taama amerlatigisut eqqaani angalaaraluarput, isiginnaaginnarpaat, neqissaqarnikkut iluaqutigerusukkaluarlutik pisaqarfigisinnaanngilaat, qinnuteqaatertik suli utaqqivaat. Taamaammat piaarnerpaamik taakku aamma pisassinneqartariaqarnera aamma upernaaq tamaasa nipiliutigisarparput pisassiissusineqartut annikippallaaramik. Taava naassaanngitsumik piniagassaalernissaa angorusuppisi ilaasa qinngasaartarpaatigut Siumukkut aamma maani Upernavimmi tupinnaraluartumik allanilu. Oqartarpugut naamik, 100 missaani inissinneqarsinnaappata. Taava makitsisarneri nunatsinni agguaqatigiissittarneq naleqqutinngitsut, sumiiffikkaartumik nammineq aaqqissuussinnaagunik isumaqatigiillutik qanoq piniariaaseqassanersut, taava naammagisimaassagaluarpagut. Taava Ittoqqortoormiini Qaanaakkunni uanga misoqatigissanngilara, uanga taakku kissaatigigaluarpakka killeqanngitsumik nannunniarsinnaaneq qilalukkanik piniarsinnaanngoqqittariaqartoq aarrinillu. nammineq aquttarpaat, silaannaap killilersuinera nammineq aqutsisarpoq, nungunnavianngilaat aamma ukiut taamannaana tassaniinnermini nungunngisaannarnikuugaat, akerlianik maannakkut piniartut ikinnerulernikuugamik, uumasut nammineq aamma illersugaanera inissisimareerpoq. Taamaammat taakku utikattuarneqassapput. Urani, aap, uranisiorneq soorunami annertoorujussuarmik eqqartorneqarpoq, aamma qaqqat sunaluunniit nunatsinniittut piiarneqarnissaannik aaqqissuutinngussagutsigu, uranitaqalaartuartarnera unamminartorujussuit ilagivaat, kisianni qaqqat marluuppata aappaa akoqartorujussuulluni aappaa akoqarnani, tamarmik naligiillugit aappaa akoqannginnerusussarnera qinnuteqarluni akoqartorujussuaq piiarneqartassapput pinngortitarlu 100 kilometer angullugu pujoralannik allanillu mingutsinneqartassappat ukiut 1000-illu angullugit kinguaagut avatangiisaat mingutsillugit inississagutta, taava Partii Naleqqaminngaanniit oqartariaqarpugut, uran naaggaripput. Naatsumik oqaatigalugu aatsitassarsiornissaq teknikki ineriartornera ilutigalugu siunissami piiaasoqartassaaq tassa eqqaani kinguaatta aamma imerfigiuartussanngorlugu inissiffiginerani. Tassa pinngortitaq mingutsinngilluinnarlugu piiaanissaq uagut orniginartinneruarput. Kisianni orniginerpaasarput nunap inuisa nammineq piiarniarlissuk. Maannakkut nunap inuinut akitsuutit suna tamaat qaffappagut, suna tamaat inuuniarnermi akit qaffakkaluttuinnarput, kisianni aatsitassarsiornerat qammangaratsigit akileraarutigisartagaat suliffeqarfimmut annikitsigisut appaqqittuut qammaavugut, susugut una, suut avataasiortut taama orisiortissuagut, suut taamatorujussuaq tuniorassuagut, mingutsitsippat kia salissagamiuk uagut kinguaatta. Taamaammat imaannaanngitsorujussuarmik killiffeqarnerput uagut uparuartuiniaannartutut kinguarsaaniaannartutut taakkartuisutut inissittartugut oqariartuutigineqartarpoq, naamik, uagut kinguaat eqqarsaatigigatsigu aningaasaq aap piuminaraluaqaaq, kisianni qitiussanngilaq pinngortitaq kinguaassattalu nuna avatangiiseqarpoq mingutsinneqarsimanngitsoq, taakku tigusariaqaraat akisussaaffeqarluta inissittaratta taama uparuartueriartaraluartut. Uagut isumaqarpunga ilumoortugut aningaasat qitiussanngillat tassani. Kissakkiartuaannguaq. Nuanneqaaq, 112 massakkut sinnerlugit malinnaapput, qaffalaartarput, ikililaartarput, aatsaat 128, 130 tungaaniit noorpugut, qujanarujussuaq malinnaagassi aamma taama amerlatigalusi, naammassilinngiivippugut, unnummut aatsaat kissassiaalerpugut, taamaammat suli periarfissaavoq, qaaqquserusuppunga pisortatigoortumik massakkut, partiini allanit peqataarusuttoqarpat, normua pigivaat, allaffigisinnaavaannga, linkinnguamik nassissavakka, uani soorlu Jensi Upernavimmi peqataavoq, peqataasinnaakuttuussaasi, killilersorneqassanngivippusi uagutsinnik. Peqataarusuttut uannut allappata linki nassiutissavara. Taava uani suli periarfissaavoq ataani kommentarini taggerusutasi, taggerlusi, -lugit taavalu link delerlugu una aallakaatitsineq. Taanna taaqqipallalaarusuppara pingaaruteqarmat malugisarakku inuiaqatigiit aatsaat suaaruteqaraangat nipituumik politikerit ilaat immaqa aatsaat eqeertartut. Apeqqut ataaseq utoqqatsissutigilaassavara Kjeld Transi aperisoq. Tassa takugakku siusinnerusukkut uterfigissamaaraluarakku kisianni tassa tulleriiaartut amerlanermik apeqqutit. Apeqqut una uani takutilaarpara skærmimi. Kjeld Transi aperimmat pisut pillugit qanoq isumaqarpisi, qinerserusuppisi pisut pillugit apeqqut. Tassa qularnanngitsumik kingumut qiviaraanni imaannaanngitsorpassuarnik aqqusaagaqarsimavugut. Soorlu Naalakkersuisut siulittaasuata aamma oqaatigigaa, qinersisarpugut, taasisarpugut inersuarmi, amerlanerussutillit Naalakkersuisut tatiginngippassuk piissaaq. Kisianni amerlanerussutillit tatigippassuk taava peerneqassanngilaq. Imatut paasinikuugamikku amerlanerussuteqarneq atornerlullugu illersuineq aallartinneqarnikuugami uagut oqaannarsinnaanngilagut pisut pillugit qinerserusunnersugut. Tassami ersarissumik massakkut naalakkersuisooqataasut ilaat oqarami uagut taasititsinianngilagut uunga qinersisoqassammanngooq. Taannalu piumanagu. Taanna taamaammat uagutsinnut taanna apeqqut immaqa pisariaqarpallaanngilaq aperinissaa uagut qunuginngilagut qinersisartugut. Aamma qinersisartut allat. Ersarissumik uani aamma taasaratsigit Inatsisartuni sulinitsinni. Aap, Partii Naleraq sinnerlugu uagut Inatsisartuni ilaasortaavugut. Kisianni Siumuuguit, Demokraatiuguit, IA-juguit, sorlerluunniit partiiugaluaruilluunniit illit nunatsinni najugaqartuusutit sullippatsigit. Partii Naleqqami. Taava aana allaanerussutaa. Ilissi Naleqqami malinnaasartuususi, qinersisartuususi, Qinersisartut amerlanerutillugit uagut nukeqarnerulertarpugut, tusaaneqarnerulertarpugut. Nalunngilara massakkumut ersarissorujorujummik oqariartuutigineqartoq partiiarinnguaq massakkut pingasuinnarnik ilaasortaatilik assaa nukittooq, assaa ersarik. Kiisami ila illuatungiliuttuulluni taamatut immaqa aatsaat sakkortutigisumik inissiisartut. Kisianni suleqateqarpugut aamma allanik illuatungiliuttunik uagut kisiartaannginnami. Taamaammat aamma suleqatigut soorunami taakku nersualaarusuppagut ila partiit assigiinngitsut sisamaavugut ataqatigiissarluartorujuuvugut aporaaffeqanngilagut. Assigiinngissutigut taakku ujartorneq ajorpugut qanoq aporaaffigissanerlugit kisianni assigeequtigut suleqatigiiffissagut tamatigut ujartortaratsigit taanna massakkumut iluarilluinnarlugu nersualaartariaqarpugut aamma illuatungiliuttutut suleqatigiitsitsinnut. Tassa ilumoorputit illuatungiliuttuulluta uagutsinnungaanniit allaanerujussuarmik eqqarsartariaaseqartut suleqatigivagut. Tassani pivakka suleqatigiissitsisut Danmarkimut attuumassuteqarnerullutik annertunerungaartorujussuarmik inissisimalerusuttut. Aamma maannakkut Atassut qangaaniilli ilisarnaatini kingumut uterfigeqqippaa, qallunaat nunaat attaveqarnerulernissaq allaat peqqinnissaqarfik uagut artoratsigu Danmarkimut akisussaaffinngorteqqittariaqaripput. Uagut 2018-imi naalakkersuisooqataaleraluarnitsinni tunuarternitsinni tamakku peqqutaaqataapput. Uagut kalaallit upperigatsigit sapinngitsut, sapinngilagut. Suu. Namminiilivissinnaavugut, naalagaaffinngorsinnaavugut, aamma naalagaaffinngoraluarutta piitsuunerusutut inissittariaqanngilagut nunat allat taamatut nunasiaasimasut ikaarsaarfeqarsinnaasut tamaasa oqartuartaarnerinnaanngitsumik ilumoortumik periarfissinneqarnikuupput ullutsinni maannakkut ingerlalluarnerulertut ingerlalersimasut. Allaat Amerika Danmark apereqqaarlugu uagutsinnut periartortassagaluarput nunarsuarmioqataanitsinni 50.000 sinneqalaariinnartunnguugaluarluta naalagaaffinngorsinnaavugut sapinnginnatta periarfissaqaratta. Kalaallit taava aallaavigalugit kalaallisut allaffissorneq kalaallit naleqquttoq allallu suliarisinnaanngorsimassagaluarpagut allaffissorneq akisoorujussuaq qimallugu. Takorluukkersaarnerinnaanngillat ilumoortunukua taamaammat naalakkersuisooqatigiinnitsinni qallunaat nunaanni mittarfiliortiternerit allallu qinersinermi qineqqusaarnermi ersaqqinngitsumik naalakkersuisut isumaqatigiissutaanni qimarratiginnittoqarmat uagut peqataajumajunnaartugut issiaviit kissalaartut oorisiat annertuut tigumminiaannarsimanngilagut akisussaaffeqaratta qinersisartutsinnik neriorsuinikuugatta sorusunnersugut ukiut illumi ukiut sisamat tulliuttut aamma siunissami kalaallit sumi ingerlanneqarnissaat takorluuiffeereernikuugatsigit. Tamakku tamaasa qimarratigineqarmata soorunami utersaarujussuartut killiffeqarnitsinni illuatungiliuttutut inissisimavugut kanngunaarsaarneqarpugut taamani aamma akerliussumik takutitsisoqarnerani aap uagut suliaqaqataasimavugut kisianni aqussinnaanngisatsinnik ujaqqamik milloorusuttut, Kim Kielsen annoraani peeqqusisut uagutsinnut innarleerujussuarsimapput sakkortuuliorneq taamaammat aamma ilinniarfigisimavagut tamakkua. Kisianni tamatuma kingorna pingasuinnaat kanngunarsarneqariartut illuatungiliuttunngortugut Inuit Ataqatigiit aningaasami inatsisissami atsioqataallu inisseriartut pingasuinnaariartut maannakkut kiisa 14-inngorpugut. Taamaammat suliinnaq oqalussimanngitsugut uppernarsartuinnarparput. Qinerserusunnersugut uagut kisiat taama inissisimanngilagut Siumup ilaasortai Inatsisartuni quliusunut arfineq-marluk atsioqatigiinnikuugaluarput siulittaasortik tatigiunnaarlugu qinersisoqartariaqarnerani, siulittaasup tunuartariaqarnerani, kisianni aaqqiiniarlutik sassaqqinniarnani oqaloriarluni immikkoortoqarfiit sineriammiittut aperineqarmata 32 procent, 32 tapersiillutik inissimmata tunuarteqqilluni sassaqqilluni inissipput 40 tungaanut inissisimariarlutik taamaaliup, Pele, eqqaamanerlulaarpakka ajuusaarpunga. Ja, 34. Suu. 34, okay. Kisianni tassunga killiffeqarpugut qinersisoqarnissaa uani pingaarnerunngilaq kisianni ikerinnakkut qinersisoqartannginnissaa uanga pingaartittorujussuuara kisianni pisariaqavissappat inissiffiit tassa taannaavoq qinersisartut neriorsuuterparujussuarnik saallerfigeqartuaannarnera salloqittariaqaannarnera qimanneqartariaqalerami. Utoqqalinersianaasi maannakkut qineqqusaartoqaqqilerpoq qaqinneqaqqissapput sooq. Aali tamatta qineqqusaarutiginikuuipput, tamaviaarutigaarput pimoorupparput aaqqiiffigisariaqartut, ataqqinarnerusumik inissittariaqartut maannakkut utoqqalinersianut katersaqartussat 10 procent tungaanut ingerlanissami inissiffimminni kiisa ilai akileraarutitigut 50 procent tikillugu skattekortiminnik akileraarutitigut ilanngaanneqartalerput. Tupinnartorujussuarmik inissippugut ukiut maannakkut utoqqalinersiaqartarfiit 66-imut qaffakkiartuinnartut kiisa pipput. Siunissami-ugooq suli qaffasinnerusumik inisseqqissaagut, 67-imigooq qaffassapput. Immaqa 68-imut qaffaqqissavaat kisianni kalaallit inuusarnerat qiviaraanni 70 sinnilaaginnartarpaat. Suu. Taava ukiut pingasunnguit iluaqutissaminnik sulisimassappat 10 procentersuaq tunniuttarlugu ukiut pingasunnguit namminneq pitsaanerusumik inuuneqarusullutigit. Aap, katerseqataassapput kisianni taamatut innarliitigisumik, uagut peqataarusunnata isummersortarnerput aamma peqquserneqarnikuuvoq. Kisianni Demokraatit siulittaasortaarput, maannakkut oqalorpiniunnga kaasarfiani aalleqqissanngilagut. Suu. Aamma qineqqusaarami taamatut oqalukkaluarpoq, neriuppunga maannakkut kiisami ilumoortoq. Naamik. Innarlerneqarnerput naammalerami. Tassunga immaqa uanga ilanngussilaarusuppunga tassami, tikilluaqquarparput, tassa aamma politikkimik tikilluaqqusinera imatut aallarnersinnaavarput, politikkitaani inuit suli taakkuupput. Jens Frederik peqataanikuuvoq massakkut Demokraatit killiffiannut suleqataanermigut, tassami siunnersortaanikuugami taqqamani aamma. Tamatta nalunngilarput takusarpagut, isumaqatiginninniartarnerat, Kimmimut. Tassa Jens Frederik juaannangajappoq. Taamaammat allanngortoqarnissaa uagut takorluunngilarput. Tassa taakku inuit taakku suli taakkuupput. Allaat ima, ersaritsigaat ila Inatsisartuni ilaasortaat, siulersuisuunerit inissaat tamangajaasa immaqa tigummivaat. Sooq sineriammiit peqataatitsisoqanngila. Sooq sineriammiit sunneeqataarusuttoqanngila. Ilumut taama orniginarsimatigaa taava partii. Taava una Arne Broberg apeqqutaa Demukkut siulittaasortaavat akitsuutit eqqaavai. Salloqeerpasoqaasiit upperivisiuk kanngusunnginnerluni taama salloqeertigisut. Tassa soorlu Jens aatsaat taagaa politikkikkut tikilluaqquarput, Jens Frederik, taavalu ingerlaannaq oqartariaqarluta allanngortoqanngilaq partiimi. Suli taakku inuiaqatigiit akigalugit, imminut akilersinnaanngitsut mittarfissuit siunnerfigalugit ingerlarsorujoorput. Massakkut immaqa ersarinnerusumik taaginnarsinnaavarput taareernikuuaat akitsuutit qaffaqqinnissaat qunuginagit. Taava massakkut illuuna saaqattaarnersoq una, qanoq taassanerpara illarnartunngulaarnerlugu, Kovendingspartiet, immaqa 180 grader parti, qanoq taassanerpara assigiinngitsorpassuarnik taasaqartaqattaaramik, ila isummersinnarlugit allarluinnarmik iliuuseqarlutik. Pissanganassaaq uani neriorsuutaat qanoq piviusunngortinniarneraat, tassami ima ersaritsigisumik taassavara. Naalakkersuisooqatigiinni partiit anginersat tullia aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfilluunniit piginngilaat. Qanoq ililluta taava qulakkeersinnaavaat taakku neriorsuuterpassuatik aningaasalersorniarlugit. Qanoq ililluta sunneeqataaniaramik anginersat tulliusutut pissaaneqarnerpaat tullia inissisimaffik tigusinnaanngikkunikuluunniit. Inatsisartuni partiit mikinersaat massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik paarivaa. Taamaammat neriorsuuterpassuit kusanartut aap, tassa takoreerpagunaasiit, kisianni tassa suli inuit taakkuupput, suli taamatungaasiit ingerlapput. Allanngortoqarnissaa uanga takorluunngilara. Akerlianik soorlu Jensi aatsaannguaq oqartoq, uranimut tunngasut massakkut Demokraatinut tunniunneqarpoq, taakku pisuutittutut immaqa inissikkumaaramik siunissami, Siumukkut taanna akisussaaffik taanna paariunnaarlugu, takusinnaaaleratsigu Kimmi, utoqqatserpunga naalakkersuisut siulittaasua, tassami naatsorsuutigaakka naalakkersuisut siulittaasuatut angalagami, Narsamiissimalluni, uran naamik, siulersuisuunerit naapissimagamigit, akisinnaanngilaraasiinngooq, paasisassanngooq nutaartaqanngillat, taavalu aasiit uagut sungiusimasarput aamma maani, uanga akisinnaannginnakku taanna naalakkersuisup allap taanna akiumaarpaa. Naalakkersuisut siulittaasua akisinnaanngitsoq apeqqummut ajornanngitsuaqqamut suniarpisi? Qanoq ililluni ingerlateqqinneqarsinnaava akisussaaffimmut allamut naalakkersuisut siulittaasuatut? Ila aperinngillat qanoruna uranisiorniarpisi, qanoq pilersaaruteqarpa una naalakkersuisoqarfik? Sumuguna siunnerfeqartusi suniarpisi apeqqut, kialluunniit naalakkersuisut siulittaasuuguni akisinnaasariaqagaa. Soorlu Jensi ersarissumik taagaa, Partii Naleraq naalakkersuisut siulittaasuutitaqaraluarpat taamatut aperaluni, akissutissaa ersareqaaq, aatsaat minguitsumik qulakkeersinnaagutsigu aap. Tassa Arne Broberg qaqiligaa soqutiginartorujussuuvoq. Ilumut maannakkut taamatut oqariartuutai, politikkimut tunngasumik ataqatigiittoqarpaa, siornatigut neriorsuusigisimasagut taakku nutaamik aallartinneqarlutik oqaluummata. Joo. Isiginiarpallarniarlugit kisianni politikki maannakkut killiffiup qiviarutsigu siunissamullu naalakkersuisooqatigiit siunnerfii qiviaraanni oqalupput, kommunit inissiat 2022 tigussagaat, 2022 tiguppatigut nutarterneqartariaqarnerat 7,6 milliardimik nalilerneqarput. Taakkulugu kommunit taavalu attartortut namminneq nalimmassaqqinneraat tassa akitsorneratigut attartortut akilersussagaat. Taamaammat Nuummiutuulli akisutigisumik taama sineriammi 10.000 angullugu qaammammut inimi anginngitsunnguani ineqalersinniarparput aamma sineriammi. Imaluunniit qanoruna aaqqiisoqarniartoq. Taavalu aamma oqalupput Nuummi aalisartut piniartullu Partii Naleqqaminngaanniit isumaqatiginngeqisatsinnik tulakkaangamik tunisiartuinnarlutik akiliuteqartarput. Uninngagaangamik akiliuteqartarput. Tassa Sikukiaq Harboe namminersortunngorluni selskabinngornikuugami tulattunnguit tamaasa akiliuteqartarput. Taannagu sineriammi 20 Nuummi mittarfik atulerpat, mittarfik akilersinnaannginnami sineriammiittut maannakkut siorna takoreerparput qaffareerpoq Upernavimmi bilitserput. Joo. 600 kronimik afgiftia qaffareerpoq. Taakkununnga aamma 75 millionimik 23-minngaanniit aamma amigalertussaq qanoruna aaniaripput. Kisianni siulittaasunngortoq taassuma naalakkersuisut anguniagaq akimorlugu oqarpoq, inuinnguup kaasarfiani aalleqqissanngilagut. Kisianni soorunami taava pilersaaruteqartut, millionerparujussuarnik allaat milliardit angullugit, inuit kaasarfianinngaanniit aallertoqarsinnaaneranik oqalulluni. Taakku tamaasa unitsinniaraai. Taakku uanga qilanaarisorujussuakka qanoq nassuiassaneraa taama annertutigisumik naalakkersuisunut pulalluni, naalakkersuisunut anguniagaqartuni inuit kaasarfianinngaanniit aalleqqinniartunik aallertoqaqqinnginnissaanik oqalunnera ilumut naalakkersuisooqataasut tamarmik tunuliaqutarineraa taanna pissanganartorujussuuvoq, taamaassapput nuannaaqataassaagut. Tassa taamaalluinnarpoq. Massakkumut ajoraluartumik oqarluaannassaagut. Ataasiaannarata oqarpugut, taamaattoqassappat nuannissaaq. Suli nuannaangaarluta inissinnikuunngilagut. Kisianni soorunami imaanngilaq angusaqanngitsugut. Imatut taassavara ersarissumik. Uagut soorunami Partii Naleqqamik naalakkersuisuutitaqanngilagut massakkut. Angusaqangaatsiarsimavugut. Tassami Inatsisartuni siunnersuuterpassuit ilalerneqaqattaarput aamma soorlu naalakkersuisut siulittaasuat taagaa. Massakkut pissanganassaaq tulliani qanoq inisseqqanersut. Tassami qiviaraanni Demokraatit ammanerusumik aqutsilernissaq ila oqaatsit kusassakka timitalerneqarumaneq ajortut taakku uteqattaaginnavittarpaat qineqqusaarutitut soorlulusooq inissittaraat. Kisianni qiviarutsigu naalakkersuisuutitaqartuni allaat sinniisutik aggersarusunnagit utoqqatsissuterpassuarnik ujarlersimallutik, akisuallaassammanngooq maanngartillugit. Sinniisuat ataaseq maani Nuummi massakkut najugaqarpoq. Ulloq taanna naalakkersuisunik ivertitsigamik ingerlaannaq aggersarsimasinnaagaluarpaat piumasuugunik. Taamaammat qularutissaagunanngilaq. Soorunami kusassaalaartut. Aamma paasisinnaavara partiitik pingaartillugu innuttaasut qunugalugit inissisimappata. Allaat ilaasortaqatitilluunniit qineqqusaaqatiginikuusatilluunniit qunugalugit inissisimappata. Taanna namminneq aqutassarivaat kisianni uagut partiitut allatut soorunami tikkuartortariaqarpagut eqqunngitsunik immaqa kusassaavallaartunik oqariartuuteqaleraangata. Uagut akuersaaginnarluta inissisimaneq ajorpugut, uagut isornartorsiortinnikooqaagut taakkuninngarluinnaq. Ila massakkut Siumukkut aamma kusassaarujussuarnerat taanna maluginiareerparput nalinginnaasumik allat akiginiarsaralugit inissittarmata. Taamaammat aap politikkerniarta aamma kikkut tamarmik peqataaffigisinnaasaannik taanna uagut ammasumik oqallinneq peqataaffigaarput imatut Facebookikkut oqariartuuteqarluta. Uagut inuit malinnaasinnaatinnagit tunoqqullugit allat isussuffigalugit ikkua imaasiorput, ikkua ajortuupput. Taamatut inisseqqanngilanga ammasumik uanga massakkut uani Facebookimi Demokraatit naalakkersuisut siulittaasuat Siumut isornartorsiorpakka. Aamma ilaatigut partiit allat ilanngussinnaasarpakka, kisianni tassa taama ammatigisumik uagut ingerlatsivugut suleriuseqarpugut. Imatut nakkarsanngilakka inuttut, kisianni partiitut anguniagaat politikkiat isornartorsiortarpagut. Minnerunngitsumillu soorunami atorfitik aallaavigalugit inissisimanerat taanna qanoq pissaaneq aallunneraat isornartorsiortarlutigit. Ilissi malinnaasuususi qanoq isumaqarpisi? Ajunngilaq. Likeriisinnissaq neriuppunga atorluarsinnaassagissi. Tassami nalinginnaasumik uani 140 sinnerlusi massakkut malinnaavusi, uani likit takusinnaanngilakka massakkut qanoq nikittarnerit toqqaannaq kingusinaalaarlutik takkuttarput. Kisianni oqarsinnaavunga nuannarigussuunga aallakaatitsineq, neriuppunga likerisartusi, taava ukua nikilaartaramik takusinnaasarpugut oqaluuserisarput soqutigigissi. Apeqquterpaaluit takkupput. Kisianni Jens una pingaartorujussuaq tigulaartariaqarpara, neriuppunga ajorinngikkit. Api. Gustav Christensen allakkami, how are you? Pele Broberg. Tassa taanna akissut. Taava immaqa tullia tiguinnarsinnaavat 2054 John Møller. 2054, how are you, Kingua? 2054. Una, John Møller. Suu. Aatsitassat allat ukiorpassuarni annissuutiinnakkat aallunneqarunnaarniarlik, aallunneqarneruniarlik utoqqatsippugut. Suu. Tassa taanna uagut Partii Naleqqami iluatigilluinnaqqissaakkatta aamma ilagivaat. Tassa uagut nunaqavissut aatsitassarsioqqusaajunnaarlutik inissinneqarnerat, tassa annikinnerusumik aatsitassarsiorsinnaanerat mattunneqarnerat, allamiunullu taakku tunioraanneqarnerat aatsitassarsiorsinnaanerisa annertusiartuinnarnerat nuannarinngilarput. Qeqertarsuatsiaat eqqaani nalunngilarput rubini allallu piiarneqartarnikuusut, allamiut tunniunneqarnikuupput, allamiut nunatsinni annertunerusumik aningaasanik ilisigatik aningaasarsiutigerujussuarpaat. Taakku Qeqertarsuatsiaarmiut piiaasarnerat ukiorparujussuaq aningaasarsiutissarivaat taamaalillugu imaaliallaannaq peerneqarpoq. Aamma Narsap eqqaani tuttupit allallu ujaqqat soqutiginaateqarluinnaqqeqqissaartut assigiinngitsut amerlasoorujussuit pigisaat nunaqavissut aningaasarsiutiginiaruni 100.000 tikiinnaraa tassa ajornarsisarpoq. Sooruna aningaasarsiornaveersaartinneqarluta sooruna nunatsinnut nunap inui inissisimaffigigipput. Naamik, killormoortariaqarpoq, aningaasarsiornerunissaa aqqutissiuuttariaqarpoq. Nunanut allanut ujarassiuut imaluunniit ujaqqanik ujarassiortartut tuniniaasartut ilisimasallit akornanni pillutik katerisimaarnerani ujaqqat missinut peqataasinnaanngorlugit inissittariaqarpagut, aningaasarsiornissaat periarfissarsiortariaqarpagut, taamaammat ujarassiorineq sumi kikkut nassaarsimanerani akililaaginnartarnagit, taakku aamma saniatigut nammineq piumassuseqareersut, soqutigisaqareersut, ujaqqanik nalilinnik atorluaallutik pinnersaasiortartut, nunarsuarmioqatitsinnik aarsaartinniarsariniartigit, taamaalillutik aningaasarpassuarnik aalisarnerup saniatigut mingutsitsivallaanngitsumik piiaallutik, nammineq pilersorlutik, small scale-mi taaneqartartumi periarfissaat pitsaanerusumik aqqutissiuunneqartut inissiffiginiartigit. Aamma taava maannakkut umiarsuaqqat tingertaallaatillit ukiut tamaviisa nunatsinnut kajaaginnavipput annertunerusumik nakkutigineqarnatik kangerluppassuarni Tunumut allaat kitaani suna tamaat angalaarfigivaat, taakku aamma ujaqqanik annissuit pinngitsoorata tamakku aamma nakkutigineqarnerunissaat ajornanngitsuararsuarmik ingerlanneqarsinnaagaluartoq isiginngitsuusaarneqarpallaartoq ilagisaasa aamma qaqilertuakkatta ilagivaat taakku unitsinneqartariaqartut, ajornanngitsuararsuarmik umiarsuaq sumiinnera nalunaarsorlugu malinnaaffigineqariaannaanngoraluarput utikajaaqqissappatalu ukiup aappassaanut uteqqikkaluarpat ingerlaannaq taava pasitsaassinnaassavagut arlaannik immaqa annissuipput. Aamma umimmaat nassukuit, tuttut nassukuit suna tamaat ilanngullugit annissoramikkit taamaammat suliassaqaqaagut suli. Tassa ilumoorluinnarpoq aamma massakkut tassa kommentarinalu allappara, nuanneqaasi malinnaasuususi neriuppugut angumerissallugit apeqquterpassuasi. Tassa tulleriiaallattaasorujuugassi nuanneqaaq tassa pisarnitsitut malugereerparsi angummanniartarpugut, ilai nersualaarinninnerupput, ilai akissutaapput allat apeqqutaannut, taamaammat tulleriiaarniarsarisaraluarlugit ilaatigut nikeralaartoortarpugut tassa uani takusinnaasugut apeqqutit killeqartarmata. Taamaattorli qujanarsuaq unnuk tassa taamatut malinnaasorpassuit taama amerlatigigassi aamma nuannarinnittut. Aamma aatsaannaq innersuussara takusinnaavara arlalippassuit like atorsimagaat. Qujanarujussuaq tassa malinnaasuususi nuanneqaaq aamma imatut aallakaatitsineq suliarissallugu taama amerlatigisut malinnaatillugit. Suli taanna pisarnitsitut Arlaat taggerusukkussiuk malinnaatikkusutarsi, taapallalaassavara mobiilikkut aatsaannaq allaqateqarama, suli partiini allaniit angertoqanngilaq unnummut peqataarusunnissamut. Neriuppunga siunissami arlaannik taanna iluatsikkumaaripput. Aamma qineqqusaarnerunngikkaluartumi. Tassa aamma tassunga tassa atatillugu taassavara aamma soorunami pilersaarutinik suliaqarpugut, neriuppugut aamma Jensikkullu Hansikkullu sineriammut inuit qanimut naapillugit periarfissaqalaassasugut una aasaq. Kisianni tassa pilersaaruterpassuit arlaqartut coronap unikaallatsinnikuugamigit taanna qularutissaagunanngilaq, kisianni ujartuissaagut suut periarfissat atorlugit pitsaanerpaamik ilissi malinnaasuususi aamma sineriammiittusi periarfissaqarnersugut ornissallusi. Taalaassavara Partii Naleqqami massakkut Inatsisartuni ataatsimiinneq naammassereerpoq. Nuummi najugaqartuususi periarfissaqarpoq. Ataasinngornermi tallimanngornermi nalinginnaasumik allaffik sianerfigalugu maanga kaffisorialaarnissaq. Taanna tamatigut innersuussutissavara alakkaalaarsinnaaneq, apuussaarsinnaaneq periarfissaasoq. Suli delerusukkussiuk, naammassilerunanngilagut, Jens illit suli nukissaqarpit? Tassa soqutiginartorujussuarniarisi qalluipput inuit assigiinngitsunik paaserusutaminni, soorlu Karnas Kuitsi 0859. Aana. Tassa Qaallikkut nassiussisarneq sivikittarpoq Nuummi immaqa 10-15 minutsit, kisianni Tasiilaq Qaallikkut nassiussiniartarneq ilaatigut 2 timer angullugu nassiussiniartarput, tassa internettikkut attaviit apeqqutaasarsimagamik, uffa Tasiilami immakkut kaapili ikkuttariaannaq, soorlu Nuummut angunnikuuvoq ajornanngingaarmat. Innuttaasut atugaat salliutinneqarneq ajorput, kisimi oorit apeqqutaatinneqarput, uffa oqaluttoqartartoq inuit pingaarnerupput. Tassa pingaaruteqartorujussuarmi uani allakkani taama annikitsigisuni avatangiiserisat assigiinngitsorpassuit pulaffigivaat Karnas Kuitsi, aamma Itisiummi taanna isummersortarluni eqqarsartuaannartuugunarami, nuannersumik aamma uagutsinnut anngussuujuartarpoq. Attaveqaatit satellit suli atoraluarlugu Tunumut kiisami aaqqinneqarnialerput, pitsanngoriaateqarnissaminut kiisami inissiffigineqarnialerput, kingullersaallutik aasiit aaqqiiffigineqalerput. Kisianni taava umiarsuaqartarneq Qaallimut tunngasoq neriuppunga taanna pitsaanerulissasoq. Kisianni Qaalli aamma Tunu imarajuartalernikuugami, sikorsuit takkutissaarnikuugamik, avannaanituut kingusippallaarujussuartumik umiarsuaqartarput, upernaakkut taavalu ukialernerani siusippallaamik umiarsuaq kingulleq pereertarluni. Taamaammat nioqqutissat nunguiasarput, akisoorujussuit naatit allallu pisariaqartinneqartarput timmisartukkut tikinnissinneqarnissaat. Taamaammat Qaallip nassiussiniartarfiata saniatigut Ittoqqortoormiit soorlu nassiussiniartarnermi siornatigut qilalukkat takkukkaangata qilalugariarlutik imaattumik piserusuttut ilaqutatilluunniit nassinnissaanut qerititsivianut ingerlaannaq KNI imaqanngereersut ilisarpaat. Maannakkut tupinnaraluartumik siornaakkunni atoqattaarpaat, aatsaat ullut tallimannguit iluanni umiarsuaq tikiliivippat qerititsivimmut ikisassami tunniussisoqarsinnaasut. Pissutsit tupinnartorujussuupput siumut naleqqussarlutik ingerlajunnaarlutik kingumut ajornerusumik inissikkiartuinnarnerat. Taamaammat Qaalli ataatsimut KNI suleqatigiinnerani innuttaasunik pitsaanerusumik kiffartuussinissat aaqqitassarpassuupput. Ittoqqortoormiit maani ingerlaliinnartut imaqorput. Aatsaat aggustip 11-anni umiarsuaqassapput. Ila nunap inuit aallaaviginnginneraatsit susugununa. Ila taamaattoq pissutsit ingerlaannarnissaat kuersaaginnarsinnaavarput. Periutsit allat siornatigut uanga naalakkersuisuullatsiarnerni sivikikkaluaqisumik Islandiminngaanniit Tasiilamut utikajartumik pajuttuisoqarsinnaanera periarfissaanikuusut qaqileqqippakka ippassaanik qujanartumik aningaasaqarnermut naalakkersuisup neriorsuutigivai misissortariaqartut aqqutissiuuttariaqartut taakkulu aamma anguttaarinitsinni malersoqqissuugut pissangalluta utaqqisat ilagimmassuk. Tassa pitsanngorsaanissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq attaveqaatitsigut aammali pilersuinikkut assartuinikkullu. Nuannerpoq aasiit uanga kommentarinik assigisaanillu atuaqattaalaarama. Taapallalaassavara arlallit aamma allaffiginikuugaannga qujanarsuaq allatarpassuassinnut, massakkut autosvaringa peernikuuara Inatsisartut ataatsimiikkunnaaratta. Naatsorsuutigalugu angummassinnaanerussallugu massakkut Facebookimut allatassinnut kisianni amerlangaatsiarput. Taamaammat ingerlaannaq akineqanngikkussi imaanngilaq akerusunngitsunga kisianni tulleriiaarujoorpunga naamik ima ataaniit qummut tassa qanga allatat siulliunniarsarivakka. Taamaammat qujanarsuaq allattorpassuarnut, Immaqa aamma Piilu oqaatigilaarsinnaavara. Aap. Ilai tusaaneqanngitsutut misigisaramik, aamma allaqqikkaluarussiuk ajunngilaq, Piilu oqarneratut, aallakaatitsigut sisamaagamik. Taava ilaanni takunngitsoortakkakka, ilaa uanga takunngitsukkakka Piili takusinnaasarpara, Piili takusinnaasavara takunngitsoortarpakka, allaqqilaartarisigit, taava allaqqittarneranni nueriataassapput taava uteriisarneri aamma akissuteqarfiginerusarpagut pingaartivikkussiuk akisariaqaripput, utikajaarlugu allalaaginnassavarsi taava akiumaarparput. Ja, innersuutilaassavara aamma tulleriiaat assigisaannik quleriarlugu allattariaqanngilarsi imatut. Soorunami. Suu. Naamik ilumoorluinnarpoq tassa massakkumut tikitaqarnikuunngilagut, akerusunngisatsinnik, imaluunniit akiniarsarerusunngisatsinnik, immaqa taamatut ilaa pitsaaneroqassalluta. Suna tamaat torrutiinnarlugu uani ingerlattarparput, piareersalaaminertarpugut, aajuku sammisassagut, aajuku samminikuusagut, taakku naluneq ajorpagut. Kisianni ilaatigut ilissi nuannertarassi aamma isiginnaartut, allataqartarpusi apeqqutinik eqqarsarnartut, hov, qanoruna taanna, nå, aamma taamatut aperisoqarsinnaavoq. Taava ilaatigut ila eqqarsaatigeqqaalaarlugu inissittarpugut. Kisianni tassa taamaammat, imaanngilaq akerusunngitsugut, kisianni ilaatigut aamma soorlu urani eqqartortillugu oqallinneq ingerlalertortarpoq. Taava imaassinnaavoq piniarneq tassani, ingerlaannaq tigunianngikkipput tassunga atanngimmat toqqaannaq. Taamaammat ataqatigiissarniarsarilaartarpugut uani oqaluuserisartakkagut. Kisianni, qularutissaagunanngilaq una iliuuseq allat aamma atorsinnaavaat. Neriuppunga partiit kisiisa taamatut eqqarsartassanngitsut. Neriuppunga KNR-imi raatiukkut oqalliffik sapaatip akunneranut ataasiaannarnani kisianni arlaleriarluni pisarsinnaassasoq. Imaanngilaq tamatigut uagut oqariartuutinik ulikkaavittassasugut, imaassinnaavoq partiit allat aamma periarfissinneqartariaqaraluartut arlaannik saqqummeerusussagunik. Taava Jukkup, juuserfissinneqarlimut tunngasoq Eimskipip suleqatiginera Islandikkoortalernissaa pissanganartorujussuaq. Tassa nunarsuarmioqatitsinnut ammaannissaa taakkartorneqartoq. Tunumut attaveqalissanersoq pillugu apeqquteqarpoq. Aap, tassa tamakku assigiinngitsut periarfissat, misissorneqarlutik, qulaajarneqarlutik, ingerlanneqarput pissanganartorujussuupput. Aamma RAL-ip quppersagaanut, nittartakkatigut nammineq alakkarsinnaavatit, tassani aamma ukiuni pilersaarutai takuneqarsinnaapput. Taamaammat innersuutiginnassavara tassani annerusumik aamma paasisaqarsinnaaneq aamma aaneqarsinnaasarmat selskabit nammineq iluminni pilersaarutai nalunaarutaanilu. Taava tulliullugu 09.05 Theodora Høegh Kujataaninngaanneersuugunarpoq, Kommune Kujallermi ukiut pingajussaat ammuinnaq ingerlavoq, kikkunuku qulaani akisussaasut. Ila ukiut pingasuinnaannginnamik, statistikki qiviaraanni inuttussutsikkut inissisimaneq, inuutissarsiutitigut siuarsaaneq, sineriammi allamut nallersuukkaanni kujataarmiut sumiginnaasorujussuupput. Sanaartornerup tungaatigut allatigullu isumaliortoqarpoq mittarfiliuinnarlugu siunissamut, ineriartorneq inissinneqaqqissasoq. Tassami mittarfiit assigiinngitsut sineriammi qiviaraanni aamma, mittarfiit sanaartorneqarmata oqaluttoqaraluarput taakkununnga ineriartuutaasumik inissittoqassasoq, soorlu Upernavik assersuutigisarakku. Upernavik mittarfittaaraluarpoq, mittarfittaarnerminngaanniit inukilliartorusaaginnarluni inissisimavoq. Sanaartorfigineqannginnami aalisarnikkut inuttai siuariartupiloortorujussuaq atortorissaarutsigu, kisianni inuusuttut Upernavimmi illutaarsinnaanngillat, nunagissaaneq sanaartorfik aaqqiiffigineqarsimanngimmat, allaalluunniit sanasumik ilinniartunngorsinnaaneq killeqarpoq nunaqarfimmi sanaartortartunik iluatsitsinngikkaanni, elektrikerimik ilinniartunngorsinnaaneq killeqarpoq. Ila inerisaaneq ataqatigiittariaqarami tamaat ataatsimut, piujuartumik ataavartumik ineriartortoqassappat. Kujataa periarfissarsuarnik ulikkaartoq inerisaaffigineqanngippallaarami. Suna tamaat Nuummut katersuunneqarpoq, sakkutooqarfiit suna tamaat pilaartorlu Nuummut. Ila niuernermik ilinniarfiit katersorniarsarineqartut, Nuummiittut ila Kujataani nuunniarli, Kujataani nuunnialeraanni oqaluulissapput, taava sulisut pikkorissuit amigaatigineqalissapput, naamik aamma sulisut pikkorissuit Kujataaniissinnaapput aamma peqarpoq. Aamma amerlisaqqinniarli tamakkuusarmata aamma inerisaaqataanermut peqataasartut. Taamaammat politikkikkut qanoq iliuuseqarneq peqqutaaqataavoq imaluunniit qanoq iliuuseqannginneq. Aap, tassa uani kisitsisit takutipallalaarsinnaavakka tassa, uani tamaviaat takutippara qupperneq. Tassa statistik, stat.gl tassa qallunaatut allaqqatippara kisianni aana Kommuni nuuffik, suminngaanniit nuuppa innuttaasoq, sumullu nuuppa. Kommune Kujallermi 3190 nikissimapput 16-imi. Taavalu Kommuneqarfik Sermersuumut ila, 3190 nuussimapput. Taava Kommune Kujalleq, Kommuneqarfik Sermersooq, Qeqqata Kommunia, Qaasuitsup Kommunia, taakku tamarmik tassani takuneqarsinnaapput qanoq inissisimanersut. Taamaammat aap Kujallermiit nuuttoqangaatsiarnikuuvoq, kisianni ukiut kingumut qiviaraanni takusinnaavagut qanoq inissisimanersut, aap nikeriaallalaartarpoq aamma Kujataa. Kisianni soorunami annerpaamik pissarsiaqartartoq tassaavoq Sermersooq. Taamaammat Jens oqariartuutaa ilumoorluinnarami, aatsaat massakkut taamaasisoqanngilaq. Aatsaat massakkut ukiut kingulliit pingasut susoqanngilaq. Immaqa oqarluaannaraanni qineqqusaarutit, oqaatsit kusassakkat timitalerneqarneq ajortut aallaavigalugit killiffik tassaniissinnaavoq Kujataani. Ukiut pingasut kingulliit taakkartugai Theodorap ilumoorluinnarpoq aamma ineriartortoqanngilaq. Kisianni ukiut kingulliit pingasut akisunersiorlutik qineqqusaarusiornikuupput mittarfik, mittarfik, mittarfik. Angallannerlu aaqqiiviginagu massakkut. Ila sooruna ukiut tallimat qulit 15 qaangiuppata, atugassanik neriorsuisaqattaaginnavissut ullumikkullu pissutsit aaqqikkumanagit. Qeqertarsuup Tunuani assersuutigalugu Qeqertarsuaq. Aamma mittarfeeqqamik suluusalinnut, qulimiguulinnuunngitsoq kisianni suluusalinnut, timmisartumik mittarfeerannguamik sanaartornissamik aamma pilersaaruteqarpalupput. Tikkuartornagulu qanoq akikillissava, qanoq qulakkeerinnissava timmisartunik taamaasiornikkut, taamaasiorsinnaannginnamik. Qulakkeerinnissinnaannginnamik, pitsaanerulernissaa, akikinnerulernissaa, akulikinnerulernissaa. Sooruna taava ullumikkut iliuuseqarnikuunngitsut, ullumikkunut pissutsinut. Ila, taanna ujartortuagarput, ullumikkut pissutsit aaqqiiviginiartigit, aap siunissamut ungasinnerusumut isigaluta, kisianni ullumikkut pissutsit imminiiginnarnagit. Ila naalakkersuisooqatigiit ullumikkut immaqa annerusumik Siumut soorlulusooq siunissaq kisiat isigigaat. Taannalu siunissaq nikittuaannarluni. Ukiut tallimat qaangiuppata, ukiut qulit, ukiut 30 qaangiuppata, ataasinnguamilluunniit naalagaaffimmillu saqqummiinnatik qanoq takorluuinerlutik. Aaligooq namminiilivinniat. Ila, taamaammat Jensip aamma oqaatigisartagaa uanga aamma ilalerusukkiga, oqaatsit kusassakkat timitalerneqarneq ajortut. Uagut isornartorsiortippugut, nakkarsarneqarpugut partiini allanit, namminiilivikkusunneqartunik 2021 eqqartulaaratsigu. Oqanngikkaluarluta 2021 taamaasisoqassaaq, kisianni siulittaasorpoq oqarmat partiit allat qunugivaat ukiulernissaa, taassuma ikkussisinnaavoq 21. Kisianni ilissi malinnaasuususi uagut innuttaasut sinneri nunatsinniittut taakkuuku aalajangiisussat qaqugu. Tassami Inatsisartuni aqagu qinersisoqaraluarpat, Nalerarlu 16-inik inatsisartuuteqaleraluarpat, namminiilivitsitsisinnaanngilagut innuttaasut piumanngippata. Qinersinikkut taanna ingerlanneqartussaagami, takuteqqaarlugulu uagut pilersaarutinik peqarluta taanna kissaatigaarput. Oqareernikuuvugut nipituumik, tuluit nunaanni qanoq pissutsit pinersut, qiviarsigit, Brexit tassa EU-mi avissaarnerat, uagutsinnut assiguttoruugami Danmarki kunngeqarfiani piilerutta. Taamaasilluta pilersaaruteqarata taasititsiniarutta kingunissaa nalullugit ajorami. Taamaammat uagut ersarivissumik pilersaaruteqarpugut qanoq iliuuseqassanerluta kingunissaa suunersut innuttaasunut takuteqqaarlugu ersarissumik taavalu suna angussaneripput taanna taasissutissatut inissitassarigatsigu. Uagununa periarfissiisussaasugut ilissinnut naalagaaffinngornissatsinnut. Tassami uagut naalagaaffinngorusunneq anguniarparput. Aamma Inatsisartuni amerlanerussuteqarluta qinersinermi inissikkaluarutta, taanna pingaarnerpaaq suliassat ilagilissagaluarpaat. Suu. Imaanngilaq Piila soorlu oqaatigereeraluaraa inuit qulaatiinnarlugit pinianngilarput. Paasititsiniaanikkut nunat allat taamatut inissittartut qanoq pisinnaattaaffeqarnersoq qulaajaqqissaarlugu tamaat paasititsiniareerluni aatsaat taasisoqareerpat innuttaasut amerlanerulluartut kissaatigippassuk, taava taanna aqunneq qinissavarput. Kisianni paasititsiniaasoqarsinnaavoq, misilittakkat assigiinngitsut Free Association allarpassuillu nunat allanut nunasiaasimasut bloktilskud annaanissaat aarleqisaarutiginnagu ukiorpassuarni ineriartoqqinnissatsinnut aqqusisunneqarsinnaasut periarfissaagaluarmata taamatut aqqut inissinnissatsinnut. Taamaammat uagut pingaartitarilluinnarparput nunarput aallaavigalugu, nunap aallaavigalugu nunarsuarmioqataalluta allamiuluarnata nunap inuit aallaavigaluta inissinnissarput naalagaaffinngornissarput kissaatigisaratsigu paatsoorneqarniarsarisarpugut allamiuluartugut kisinngorusulluni nunarsuarmioqatitsinnut mattullu inissinniartugut naamik, nammineq nunap oqartussaasui taakkuusariaqartut nunap inui aallaavigaluta nunarsuarmioqatigut oqaloqatigisinnaanngorlugit inissinnissarput. Immaqa tulluartorujussuuvoq taassuma tulliuttup saqqummigaara una Gert Christiansen 09.12 nunatsinni etisk rådeqarpa? Qernerluni. Ila uanga kiisami taanna naloqaara ilimaginngilara. Kisianni Danmarkimi peqarpoq ilumoorpoq. Soorlu makku napparsimallutik aaqqeqqissinnaaneq naalliuttut toqulersut, toqunneqarnissaannik, ikiorneqarnissaannik etisk rådikkut allatut sulisartut, suliaqartarnerat malinnaaffigisarnikuuakka taamaammat nunatsinni aamma nalaattakkagut assigiinngitsorpassuugamik ilungersunarsinnaasut nalilersortariaqaraluartut. Immaqa nunatsinni aamma peqalersinnaagaluarpugut, qanoq inissinnissaa apeqqutaaginnarluni atorluarnissaalu. Aap, uunga tassami atalaarmat tigupallalaarpara Kjeld Transe allataa. Uanga isumanni Kalaallit Nunaat namminiilivissinnaanngilaq pissutsit taamaatsillugit. Ilissi qanoq isumaqarpisi apeqqut. Tassa ila nuanneqaaq tassa taamaasiorsinnaatitaagassi aamma uagutsinnut apeqqutaasariaqanngilaq malinnaasunut allanut apeqqutaasinnaagami. Taamaammat taanna ingerlatiinnarsiuk. Taapallalaassavara immaqa una paatsuulaangaa, pissutsit taamaatsillugit suunersut naluara. Kisianni namminiilivissinnaannginnerarneq taanna ilumuunngilaq. Pisinnaatitaaffigaarput naalagaaffinngornissaq. Kialluunniit allat naameersinnaanngilaat taanna. Aningaasarsiorneq tassunga apeqqutaanngilaq. Isertitaqarneq, naalakkersuisulunneq, qinersisartulunneq oqangajappunga. Qinikkat qanoq pissuseqarnerat tassunga atassuteqanngivissorpoq. Imatut taava assersuutigisinnaavara ukiut qassit eqqartortarneqarnikuuppat Afrikami nunat qanoq ingerlanerannik. Taakku namminiilivitsikkunnaarlugit allamut tunniunneqarneq ajorput, qanorluunniit ajortigisumik ingerlasoqaraluarpat. Naalagaaffinngornissaq, namminiilivinnissaq, uagut aalajangiinnagassaraarput. Tununneqarnavianngilarput nunarsuarmioqatitsinnik ulloq taanna takkukkaluarpat. Ataasinnguamilluunniit tusarnavianngilasi inuiaqatigiit kalaallit aningaasanik annaasaqartillugit nunarsuarmioqatitta tunukkaatigut. Uagut inatsisit atuareernikuuagut Partii Naleqqami. Namminiilivinnissamut aqqutissiuisoq tassa namminersornermut inatsit tassani ersarivissumik allaqqavoq qanoq iliuuseqartoqarsinnaanersoq, ersarissumik aamma allaqqavoq Free Associationi periarfissaasoq. Free Associationimut tassani taapallassavara periarfissaavoq ullumikkutut pissutsit nikisinngiivillugit nunarput uagut pigilernissaa naalagaaffinngornissaq. Suli Danmark suleqatigalugu arlalippassuartigut. Aningaasanik annaasaqarata. Ernumanartortaqanngilaq. Kisianni aatsaat piumagutta. Taava arlalippassuit tassunga atatillugu ila aperisarami unami oqartussaavik angerlaatissavaat-savarput. Ila sooruna Danmarkip piumasaqaataa, Danmarkip tunngaviusumik inatsisaa malillugu aatsaat imatut, imatut iliorsinnaasugut taanna malikkusunneqartoq. Ila eqqaamassavarput namminersornermut inatsit tassaavoq Kalaallit Nunaannut naqissusiisoq Danmarkip tunngaviusumik inatsisaani peqataatilluta qanoq killilersuisoq. Paragraf 21 taanna kisiartaavoq periarfissaq oqassalluni naamik qallunaat pisariaqartinnginnagut tunngaviusumik inatsisaat uagut tunngaviusumik inatsisissarput atuutilerniarparput taamaammat paragraf 21 namminiilivinnissamut aqqutissiuisoq taanna kisiartatuaavoq, pisariaqartitarput. Taanna taareerlugu soorunami oqaatigissavara ersarissumik aamma taavarput namminersornermut inatsit ataqqivarput amerlanerussutillit kalaallit Taanna qinernikuusaat. Taamaammallu aamma nalunngilarput, suna tamaat immikkut ittumik aaqqiivigisaqattaarlugu pisinnaanngitsugut, soorlu nunanut allanut niuernermut nunanut allanut sillimaniarnermullu pissutsit allaqqavoq namminersornermi inatsimmi kiap oqartussaavigineraa. Una ujartuilaarneq, qallunaat oqartussaanerutilaarusuppaatsigut, qallunaat akueritinniarsarivaatigut uunga uagut peqataasinnaasugut, qallunaat USA-mut naapitsilaarpaatigut. Sunaana ujartuinnaraat politikerit Danmarki aperisaqattaarlugu qanoq pinissamik. Sooruna ujartuinnaraat nunanut allanut oqartussaanerulernissaq. Oqartussaanerulernissaq aqqut ataasiinnaavoq paragraf 21. Tassa 1979-imi Namminersornerullutik Oqartussat eqqunneqarpoq. Nammineq inatsisiliorsinnaanngorpugut. Taamaalilluta killilimmik akisussaaffiit tigusimasatta iluani ingerlalerluta. Taanna annertusiartorusaarneqarsimavoq. Taava suliarujussuaq annertooq nalunaarusiorneqareerluni qallunaat nunaat isumaqatigiinniarfigereerlugu Namminersornerullutik 2009-mi eqqunneqarpoq. Tassani nuannersortaa kalaallit inuiaat angusaat tassaavoq 79-imi aamma anguniarneqaraluartoq. Nunatsinni nammineq avatangiisitsinnut nammineq nunatsinnut tamakkiisumik oqartussaaneq pigilerparput. Tassa aatsitassarsiorneq allallu oqartussaaffigilerpagut. Kisianni soqutiginaqqutaa Kujataani uranitalimmik piiaasoqalermat illersornissamut neqitsersorlutik tunngaveqartumik qallunaat akulerupput. Aali nunat oqartussaanerat tamaat tigoreeraluaripput. Allanunngooq nunanut allanut tunngassuteqarpallaaqimmat taamatut inissisimanera uranitaqarsinnaammat sorsunnermut allaat neqitsiulluni inissittoqarluni. Taamaammat killiffiat nalilersorneqartarnera aamma soqutiginaateqartorujussuuvoq. Uani maluginiarneqartarmat oqallinnermi kalaallit perlermujussuuvugut, akissaarutissuuvugut, illit taanna biili nassuiartarakku immaqa itinerulaartumik taamatut inississinnaannginnatsinnut suna toqqammavigisarnersoq oqaasertalilaarsinnaagaluarpat. Tamuaruttortunga. Aa, okay. Aimut taava ingerlaqqilaaginnarpunga. Ulaqqilaarit. Soqutiginartorujussuugami 09.18 apeqqutigineqartoq Sivert L. A. Lennartiminngaanniit. Tassa taannaana taaleruttoranga torrak, qujanartigu. Ja. Tassa Sivert L. A. Lennart allappoq, aatsaalliuna kilisaatini tamakkiisumik innuttap partiip Naleqqap ataani, ataatsimiititaliorluni inuttaqarneq pillugu angalasuunngitsumik innuttanik sulisumik suliassat aamakku innuttaasummi illersorneqaratik ingerlajuarput qanoq torrak livertarnerlu pissarsinarluni. Qujanaqaaq pissarsissutigisarsimagassiuk kisianni ila uagut aqumiut, qaamiut, kilisaatini inissisimasut uummammioqarfigisorujussuuaat tamaviaaruteqarfigivagut. Kisianni neriuppunga paatsoorneqassanngitsumik inneq oqaruma partiilersorneqanngitsumik taakku suleqatigiissuteqarfigisariaqarparput. Ukiorparujussuanngorput Savalimmiut qallunaat allamiullu annertuallaarujussuartumik aningaasarsiornikkut taava pissaaneqarpallaartut inissisimajuarsimaneri. Imaanngilaq Savalimmiut ajorigatsigit, qallunaat ajorigatsigit, kisianni nunatsinni ilinniarsimasut internationalimik allagartallit nunarsuarmi sumiikkaluarluni imartamik angalasinnaasut pigilereernikuugatsigit, taakku aallaavigalugu atuinerunissarput aqqutissiuuttariaqarmat. Kisianni Naalakkersuisut naaperiaapput, inatsisiliorput 2025-migooq 90-tiinngorumaartut aqumiut. Kisianni ukiut tallimat suli utaqqeqqaassuugut taanna siusinnerutikkusukkaluarparput. Aamma Inatsisartuni siorna umiartortut inatsiseqalerput, sømandsloveqalerput. Tassa aqumiugaluaruni, qaamiugaluaruni illersorneqarnerulerput. Taakku paasissutissiutigineqarnerusariaqarnerat maannakkut taamatut apeqquteqarninni qaqilerneqaqqittariaqartut takuara. Illersugaanerulerput umiartortut kisianni aamma qanorluunniit illersorneqartigigaluarutta ajornartorsiutitta angisoorujussuit ilagigamikku, nunat allamiut, immaqa Savalimmiut, kalaallillu imminnut aporaattarnerat, kalaallit nikerineqartut misigisimasarnerat, annertuallaarujussuarmik immaqa sømandsloveqaraluartut taakku illersorsinnaanngimmat ilumoorputit. Oqaluunnerusariaqarpugut sapinngilagut, imartatsinni aqutsineq kalaallit tigusinnaanngornikuuaat taanna ullutsinni naleqquttumi inissittariaqalerpoq. Taamatut naalisalaarlunga akissuteqarfigilaarpara. Aap, tassa Jens Jattainna taasaa. Assersuutinik taasaqalaarusukkama. Qularnanngitsumik Ataasiaannarasi massakkumut malinnaasarsimassaasi, namminiilivinnissaq, immaqa naalagaaffinngornissaq oqaluuserigaangakku. Ukua assigiinngitsut marluk taakkartulaarsinnaavugut siulleq Ghana. Tassa nunasiaataanikut. Taanna pingaaruteqarpoq taassallugu aajuku nunasiaataanikut. Ghana taavalu aamma Palau. Palau uatsinnut eqqaanarneruvoq kisianni tamarmik assigiinngitsutigut nukittuffeqarlugillu assigiinngissuteqarput. Ghanap kaaviiaartitai kingullermik takusakka 2018-imiittut 68 milliard dollariupput. Assaa ilaa aningaasarpassuit. Nunasiaataasimasoq. Naalagaaffinngornikoq. Namminiilivinnikoq. Ullumikkumut suli tapeqarpoq. Suli peqqinnissaqarfiat, suli atuartitaaneq nunani allani tapiiffigineqartarpoq. EU-miit aningaasaliiffigineqartarpoq. 68 milliardinik kaaviiaartitalik. Innuttoqqorsuseq aallaavigalugu ukua aningaasat kaaviiaartitallu imaannginnamik taava suna tamaat ajunngitsoq. Nunasiaataasimasut tapeqartarnerat takornartaanngilaq. Palau qiviaraanni, ukiuni 25-ni, aana kingulleq kisitsisinut ujariga. Nå. Una isumaqatigiissut kingulleq, una ersarluppallaalaarami takutinniaraluarakku kisianni eqqaamasakka malillugit massakkut taakkartuilaaginnassaanga ukua isumaqatigiissutit takutinnagit. Ukiuni 35-niunngikkuni 25-ni isumaqatigiissuteqarlutik naalagaaffinngornikuupput. Illersornissaq, peqqinnissaqarfik, ilinniartitaaneq assigisaallu akilersortillugit allanik naalagaaffinngornikuullutik. Innuttaasut ajornerulersumik inissippat? Naamik, akerlianik pisoqarpoq. Akerlianik naalagaaffinngornerup ilutigisaanik Free Associationerlugit USA-mut attuumassuteqalerput. Imaanngilaq taava USA peqqinnissaqarfia pigaat. Imaanngilaq USA-p ilinniartitaanera pigaat. Kisianni taperneqarlugit nammineq imminut aallaavigalutik inissillutik. Allaat USA inissilluni oqarluni uagut innuttagut Palaumiittut taasisassanngillat. Uagut sakkutuugut illersuisuusut taasisassanngillat. Nunap inui Palaumiittut taasisartuusussaapput kisimik. Taamaammat una eqqarsariartaaseq sunaana angusinnaanngikkipput, imaluunniit sunaana saperipput, taanna nalunngilara arlalippassuit, soorlu Bent Lennert allattoq, uanga isumaqarpunga sapinngilagut. Ila inatsisit aallaavigalugit uanga oqarsinnaavunga ersarissumik sapinngilagut naalagaaffinngornissamut. Kisianni piumassuseq pigivarput. Ilaasa upperisarpaat ersisaarisut. Ilaasa allaat inersuarmi oqartoqarpoq Siumuminngaanniit, Naleqqakkut ersisaaripput ersillutillu. Uagut taasinnaasarpagut ersisaarisut allat, uagut qununngilagut, uagut ersinngilagut, ersisaarilaariarmata. Uagut, uagutsinnut aallaavigaluta, kinaassuseqarluta, politikkerujoorpugut. Taamaammat taanna ersarissumik neriuppunga paasinartoq, uagut immitsinnut aallaavigaluta aalajangiinnartussaavarput sorusuppugut. Naalagaaffinngorusuppisi, malinnaasuususi, kingusinnerusukkut aamma una immiussaasutut malinnaasuususi, apeqqut taanna ilissinnut tunniuppara. Nunap inui, inuiaat kalaallit, namminersornermi inatsimmi allaqqapput, taakkuupput aalajangiisussat. Ilissi massakkut malinnaasuususi, oqarfigigussi, ilissi aningaasat eqqarsaatigissanngilasi, uagut taakku isumagissavagut. Ilissi naalagaaffinngorusuppisi? Aappi naamiluunniit. Naamik, aap imaluunniit naamik. Aappiunngitsoq. Aap naamiluunniit. Sorusuppisi? Taamaammat qineqqusaarutitsinni aamma taannaavoq sorusuppisi. Sapinngilagut, saperpugut. Ila aperisariaqanngilagulluunniit, qinersisartut sorliugaluarnersusi sapinngilasi? Aap, sapinngilagut ilaa. Sunaana qunugigissi aningaasarsiorneq? Uagut isumagissavarput. Taamaammat qinigaasugut. Utoqqarnut tunngasuuppata, inuusuttunut meeqqanut tunngasuuppata, sulisartunut tunngasuuppata, innuttaasut tamarmik uagut isumagisassarigatsigut partiit akimorlugit. Kisianni soorunami sumunnarnersugut, uagut immaqa kisiartaalluta immaqaanngitsoq, uagut kisiartaalluta ersarissumik oqarpugut, naalagaaffinngorneq uagut qinigaaffimmi qunuginngilarput orninnissaa. Siumukkut ersarissumik oqarput naamik. Demokraatit naamernikuupput. Partiit allat tassa apeqquterujussuaq. Jensi nuisilaarpakka quersulerama. Nipaqaraluanngilatit, mutertoorsimanngunarpat mikrofoni. Aatsaat. Tikilluarit. Qujanaq. Hans Nganga Jeremiassen 0928 apeqqutigisaa. Qanoq politikkeqarnersuarmi apersorneqartaratta ila nuannertarami. Tassani apeqqutigivaa aalisarnermut tunngasumik suli tusaaqannginnama qanoq Naleraq aalisarnermut politikkeqarpa, aalisakkammi akii apparaluttuinnarmata. Tassa taanna nuannersoq aalisarneq uummammioqarfigisorujussuuarput aamma oqallinnarmi tassani qimataanngisaannarpugut taakku atugaat, naleqqussaqqinnaqartariaqartut amerlasoorpassuit pitsanngorsaaqqattariaqartut peqataaffigerusuttorujussuugatsigit taamaammat aalisarnermut kommissioniliortoqarmat peqataatinneqarunnaarluta inissinneqaratta aliasussimaqaagut, pakatsisimaqaagut, nalunnginnatsigami ingammik siulittaasorput, aalisarnerup iluatigut ilisimasarparujussuaqartoq pinngitsoorneqarsinnaanngitsunik aalisartunik illersuisarnera eqqarsaatigalugu. Tassani pissanganarpoq ilumoorpoq akit apparaluttuinnarnerat saniatigut Tuluit Nunaat aninnikuuvoq, maannakkut tusaqqammerparput 20 procent angullugu allaat afgiftilersuisinnaasoq qaajat Tuluit Nunaanni eqqussunneqartoq. Taamaammat corona saniatigut unammisassavut mianerisariaqakkat annertoorujussuupput. Kisianni ineriartoqqissagutta, ingerlaqqissagutta Fiskerikommissionimut ilaarusunnitsinnut 47 procentimik inissisimasoq 50-50-inngornissaa tassa nunaqavissut aallaaviunerunerat sineriak qanittuanik avataasiortullu ataatsimut aaqqiiffiginissaa uagut politikkimi qitiutittorujussuuarput pingaartittorujussuullugu aamma aatsaannguaq eqqaasatsitut kilisaatini aalisariutinilu tamani aqumiut qaamiut 90 procentiusariaqartut kalaallit namminneq pisinnaagamik, ingerlariaqqissinnaallutik tamaat ingerlassinnaagaat takusinnaagatsigit. Taamaammat taakku saniatigut aalisariuteqarneq nutarsaaffigeqqittariaqartoq, ISO-mut tunngasuusimasut allallu aningaasaatilissuit kisima aallaaviginngikkaluarlugit kisianni aamma ukiorpassuarni immaqa akiliisinnaajunnaarlutik pilliutigineqarlutik imaluunniit arlaatigut peqquteqartumik raajartassaminnik annaasaqarsimasut allallu aallarteqqissinnaanerat, pisassiissuteqartartut innarlinngikkaluarlugit aqqutissiuunneqarnissaat taakkartortarparput. Aamma taamatut utoqqalillutik uanga siunnersuutiga Inatsisartuni qujanartumik akuerineqarpoq. Angallataat nutaanngilisut aserorterneqarpata akileraarutitaqanngitsumik inissillutik aaqqiiffigineqarsinnaanerat, sinneqartuulaarneranimi tamaasa tigusaramikkit, maannakkut taanna aaqqiiffigineqarluni aamma inissiffigineqarpoq. Taavalu sineriammi aalisakkat tamakkiisumik atorluarneqannginnerat sukumiinerusumik atorneqalernissaat soorlu assersuutigisarpagut Kangersuatsiaq eqqaat saarullinnut ulikkaartoq. Fabrikkia 1 kroneliinnarlugu Royal Greenlandi privatimut tunisimanera peqqutigalugu aalisaqqusaanngitsut arsinnaagaluarlutik taamaaliorsinnaanngitsut qaleralinnik fabrikkimut tuniseqqusaannginnera peqqutigalugu siornatigut 72 millioner angullugit nipisaat suaannik tunisisarsimasut allaalluunniit nipisaat suaanniarsinnaanatik inissisimasut taamaammat nunap inui aallaavigalugit sumiiffikkaartumik aalisartup nunap inuisa aalisarneq iluaqutigiuassagaat politikkeqarfigivarput. Taamaammat sineriak qanittuaninngaanniit maannakkut avataasiortunut tunniussiniarsarinerat uagut isumaqataaffiginngilluinnaqqeqqissaarparput Partii Naleqqaminngaanniit, tamaviaarluta sukkataarutigalugu akiorniarparput, akuersaarsinnaanngilarput nunap maannakkut inuisa aalisarneq aallulluarlugit inuuniutigileruttoraat, angallatinnut anginerusunik neqitsersorlutik avataasiortunut tunniunniarsaralugu nunap inuisa namminneq pilersortut aningaasarsiorfianut piiaaffigineqalernerat akuerisinnaanngilluinnaqqeqqissaarparput. Taanna aamma nunap inuinut takussutissereernikuuvoq, raajarniarneq taamaaliorneqarnikuuvoq, innarliisoqarnikuuvoq, nunap sineriak qanittuani raajarniuterpassuit annaanikuuagut, angisoorsuarnik aningaasarsiupallassinnaasunut avataasiortunik taarsersorneqarnikuupput. Taamaammat imaannaanngitsorujussuarmik killiffeqarsimaneq, politikkeqarfigisorujussuarput, uummammioqarfigisorujussuullugu aalisarnerup iluani. Taanna taamatut qulequtanngorlugu Piili sivisuallaamik oqalukkaangama ajorisarmanga taamatut oqaaseqarfigipallaannarpara. Imaat Pilu aatsaannguaq skåleeqqusimmat skålilaariga. Kisianni tassa ila taanna oqaasiugami aamma oqaasersiaq skåli. Kasuutta. Taamaappoq. Uertippai. Ja. Ittoqqortoormiit taama oqartarput uertippai. Ja, Napaleqqortoq. Taamanersuarmi oqartarput aqaqqaloruu. Napaleqqortoq. Imaat Pilu allataa ilarpassuit ilanngutinngitsuulaarpagut, takilaaramik, imaanngilaq isumaqataanngitsunga allataanut. Kisianni ilai apeqqutaanatik oqariartuutaagamik isumaqatiginartorujussuit. Taamaammat nuanneq ilanngussisaqattaartutit aamma illit Pilu. Apeqquterparparparpassuit tassa tulleriiaapput. Unnukkiartorpoq, unnorujut missaannaaniilerput massakkut malinnaasut, neriuppunga eqqumasusi suli taanna periarfissaq atorluarsinnaavarsi, kammalaatisi peqataasikkusukkussigit, allaammi politikkimut ulluni makkunani pisoqarfioqisuni malinnaatikkusukkussigit, taava taakkerniarsigit politikkimik soqutiginnittut malinnaateqqullugit piumappata soorunami. Imaluunniit una videosammenkomstimi taaneqartartoq, imaluunniit delerlugu una livernerput pisinnaavusi. Taamaasilluta allaat oqarluaannaraanni allatut isummertut takusinnaaniassavaat livernerput. Immaqa aamma isumassarsiorfigilaarlugu, kisianni soorunami aamma iluaqutaasarpoq likerigaangassi, tai delerigaangassi, taavalu suminngaanneerfissi aamma allakkaagassiuk eqqaasarparput illoqarfiit sorliit malinnaasinnaappat, tassami oqarluaannassagaanni internetsillit kisiisa malinnaasinnaasarput, ilaatigut kilisaammiittut aamma malinnaaniartarput, kisianni killeqartorujorujuullutik malinnaasinnaanerat, taanna ajuusaarnaqaaq soorunami. Taamaammat qanorli ila raatiukkut aamma imatut oqallissinnaasuugutta. Naak, ajunngilaq, aap, Jensilu massakkut partiiqatigiippugut, taamaattorli una oqallinneq ilissi aallaavigalusi ingerlammat misiginngilanga illuinnaasiortumik taamaallaat soqartartoq. Allaammi ataaseq saqqummiupparput aallaqqaammut, aamma oqarluaannaraanni isornartorsiulaartoq. Isornartorsiutaasut apeqqutit aamma tigusarpagut. Unnummut kisianni malunnarpoq halvanden time, 2 timer tungaanut ingerlavugut, uanilu apeqquterpaaluit assigiinngitsut nuiorarput, taanna nipaallilaartarpugut atuaraangatsigit. Taamaammat neriuppunga ajorivallaanngikkissi taannartaa. Kisianni tassa nuanneqaasi taamatut peqataangaatsiarassi. Saamina Fly uanga ilimaginngilara namminiilissanerluta. Tassa taanna arlalippassuit aamma immaqa oqarluaannaraanni paatsuungassutaat, immaqa oqarluaannaraanni ilimaginngikkaanni, immaqa assigiinnarpaa oqassagaanni piumanngilanga. Aamma ataqqinarpoq taanna oqariartuut. Tassami soorlu oqartugut massakkut partiinik marlunnik suleqateqarpugut nunasiaataarusuttunik. Nunatta allanik pigineqarnissaanik inisseqqarusuttunik. Taanna ajunngilaq aamma isumaq. Tassami imaanngilaq uani livernermi malinnaasut kisimik malinnaassasut isumaqartut namminiilivikkusullutik. Immaqa naalagaaffinngorusuttut. Tassami inuppassuaqarpoq aamma immaqa misigisarpassuit ilutigalugit tatiginnippallaanngitsut politikerinik oqarluaannaruma. Tassami qiviaraanni neriorsuuterpassuit piviusunngortinneqarnikuunngitsut ukiorpassuarni, taakku immaqa aallaavigalugit ilikkakkat nuanninngitsut isigalugit neriutaarunnikuut ilarpassui. Kisianni uteqqissavara uagut nukigut aallaaveqarput ilissinnit. Uagut suliaqarsinnaanerput aallaaveqarpoq qinersisartunik. Taamaammat eriagisassaavoq oqarfissaannaanngilaq, haa, uagut massakkut amerlanerussuteqarpugut taava inuisussa. Qinersiviunut tullianut Ukiut sisamat pissaaneq atornerlullugu inississaagut. Naamik, qinersisartut uatsinnut nukinnik tunisisarput taasinermikkut. Taasereernerup kingorna inuiaqatigiit tamarmik sullittarpagut. Uagut suliassaraarput naalagaaffinngornissaq. Taamaammat uteqqissavara ilimaginngikkaanni namminiilivissalluta. Immaqa neriuuteqarfigigaluarlugu, eqqarsaat naamik ukua politikerinngaasut taanna suinnanngilaat. Oqaannarsinnaavunga ersarissumik uanga politikkimut pulanikuuvunga taanna anguniarlugu. Takusinnaalerpara massakkut partiit allat qanoq aporfilersortigineraat anguniagaq taanna. Aallaaveqanngilaq sapernermik. Aallaaveqarpoq piumannginnermik. Partiit tamarmik piumasuuppata aqagu isumaqatiginninniarnerit aallartissinnaagaluarpagut Danmarkimut. Taava ersarissumik ilissinnut nalunaarutigineqarluni aajuku kingunissai naalagaaffinngorutta. Qulakkeersinnaasara uanga qinerneqassaguma soorunami Jensi, naluara taamatorluinnaq aamma oqassanersoq kisianni uanga qulakkeersinnaasara qinerneqassaguma inissinneqarlungalu, akisussaaffigilerlugu taannartaa isumaqatiginninniarnerit aallartissavakka. Kinguneri ersarivissumik tassaniissapput inuiaqatigiit kalaallit akigalugit inissittoqassanngilaq. Inuiaqatigiit kalaallit aningaasatigut eqqornerlorujullugit inissittoqassanngilaq naalagaaffinngussaagut qinersissutissamik. Oqaatsit pingasunnguit atorpai uanga ilimaginngilara namminiilissanerluta. Oqaatsit assaat imaqat kimittut aamma namminiilivissinnaanermi sapinngitsuup perisaqartuulluni annernaq. Kisianni ataqqivara taama isummertoqarsinnaammat. Tassami inuttut ineriartortarpugut tamatta, assersuutigilaassagukku soorlu nammineq illoqalernissarput, nammineq oqartussaajulernissarput, kissaatigiuaannarparput, meeraanertinninngaanniit peroriartornerput ilutigalugu. Nammineersinnaajartorneq annertusiartortarpoq peroriartornerput ilutigalugu. Tassa nammineerusunneq tamatta inuttut pigereertarparput. Aamma nunatsinnunnga taama misigisimagatta, nammineq angerlarsimaffipput, nammineq ilusilersornissaa, nammineq aallaavigalugit sanarfinissaa, uparuartorerusaaginnarluta inissikkunnaarluta akisussaassuseqarluta nammineq ilusilersorlugu ineriartortiffiginissaa, tigunissaa, aallartinnissaa tassani pivarput. Taamaammat qallunaat nunaat anaanatuut ukiorparujussuarni suli pilersueqqittariaqartartut pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut isigineqartuartillugu soorunami alloriarnissaq, imaannaanngitsorujussuusinnaavoq. Kisianni inersimasunngornikuuvoq Kalaallit Nunaat aamma qangaaniilli nammineq, 1700-kkut tikillugu nammineq pilersornikuupput, nammineq aap atugarisi taamani allaaneroqaaq maannakkut aamma toqqammavigineqartarput taamanikkumut uteqqikkusunngitsugut ersisaarisuningaanniit. Taamatut oqalunngilagut, Piilip aatsaannguaq nassuiareerpaa nunat allat nunasiaasimasut ikaarsaarfeqarnissaminut inuutissarsiornikkut allatigut siuarsaanissaminnut periarfissinneqartarput. Taamaammat tamakku tamaasa paasissutigeqqaarlugit uagut Partii Naleqqaminngaanniit ilumoortumik oqaatigisarparput inuit qulaallugit naalagaaffinngorusukkaluarluta taasitseqqaarnagit eqqunnavianngilarput. Taamaammat anguniagaraarput peqatiseraasi sapinngilagut, upperaarput nammineq nunarput ilusilersorsinnaagipput, upperaarput siunissami nammineq nunarput ingerlatilersinnaagipput, upperaarput Kalaallit Nunaat nammineq oqaatsigut atorlugit kiffartuussinnaagipput, aap nakorsat allallu allamiut pisariaqartittuassuugut, nunat allat aamma kikkut tamakku pisariaqartinngilai, naleqqussaaffigalugu oqaatsitsigut aaqqiiffigeqqittarpai, taamaammat aporfissalersuinerit nangiilertitsisarnerat uggornarpoq nammineq nunatta sanarfigerusunnerugaluanut. Kinguarsaataavoq, nunarsuarmioqataalluta inissikkusuppugut, immikkoortilluta nammineq mattulluta pinianngilagut, nunarsuarmioqataanitsinniut inissikkuttut, periarfissanik maannakkut aatsaat taama annertutigisumik peqarpugut. Aap, aatitassat suut tamaasa pisuussutigut piiarneqarusukkaluarput, maannakkut aningaasarsiupallakkusuttoqaraluarpoq. Qaqqaq qimaanavianngilaq, nalili taanna kinguaatta teknikki atorlugu siunissami mingutitsinngitsumik piiarsinnaanngornissaanut uninnganniarli. Maannakkut kinguaassat nunat tamaat mingutillugu inissinnata. Aalisakkat allatigullu nunatsinninngaanniit anninneqartartut 2,5 milliardimik naleqartarput, Danmarkimi periartut tunineqaqqittarput 18 milliard sinnerlugit naleqartut. Ila uagut nammineq aallaavigaluta nammineq niuernerunissarput, nammineq pilersornerunissarput ujaripput. Taamaammat oqartuartaarnerunnaanngillat, nammineeruna oqartussaarussuseqarnermiittut. Amerika suut Danmark periartussavaat, naamik, uanga periartortariaqaraluarpara nammineq nalilersueriarluta, isumaqatigiinniarnikkut inississuugut. Taavamiuk sakkutooqarnikkut qanoq inississagatta, naamik Islandimiut allattoq sakkutooqanngillat. Suu. Uagut kissaatigineruarput nunarput sakkutuunngorsarneqassanngitsoq, maanna qallunaanit sakkutuunngorsarpaat, russinut suna tamaat saassunneqarsinnaanngorlugu sakkutuut annertusaaffigineqarput. Uagut kalaallit sakkutuujunngilagut, Coast Guard allallu nakkutilliineq naassiniarsinnaanera qaffassarusukkaluarpagut. Taamaammat kissaammilaarama politikki attuumaqatigiiqalaarnera taanna angorusutatsinni taama oqaasertalilaarpakka Piilip sivisuumik oqalukkaangama ajorusarmaat tassuuna killippugut. Aani, aappassaa atortorma. Naqqiuteqalaassaanga uanga oqaatigisannut tassa aatsaannguaq ujartorakku taanna isumaqatigiissut nassaanngitsuulerakkit tassa 94-imi Palaui isumaqatigiissuteqarpoq USA-lu. Taassuma siornatigut aamma allanik isumaqatigiissuteqarnikuuvoq, kisianni 94-imi ukiuni 50-ini isumaqatigiissuteqarfigivaat USA illersornissamut soorlu assersuutigalugu tunngasunik. Taamaammat imaanngilaq aqagu naalagaaffinngorutta Danmarki aqaguagu anissasoq nunatsinnik. Naamik imatut iliuuseqartussaavugut pilersaarusiorlugu ukiuni qassini nunani allani qanoq ikiorneqassaagut. Ila Jensip aatsaannaqqinnaq ersarivissumik taava orniginarnerujuusoq. Tassa Island kunngiittuuffinngorpoq Danmarkimiit pigineqarunnaarluni. Danmarki kunngeqarfiani aninikuuvoq Islandi. Aqqutissiooreernikuuaatigut. Takutereernikuuaat qanoq iliortoqassanersoq. Taakku sakkutooqanngillat naalagaaffiupput. Palaui sakkutooqanngillat naalagaaffiupput. Nunarpassuit taamatut inissisimasut sakkutooqartariaqannginnertik takutereerpaat. Imaanngilaq ullumikkut sakkutooqarneq pisariaqartoq naalagaaffinngussagaanni. Nalunngilara sallulioqattaartut naalakkersuisut assigiinngitsut. Qineqqusaarutaat Siumukkut sakkutooqartariaqarpugut naalagaaffinngorusukkutta namminiilivikkusukkutta. Naamerluinnaq. Nunat allat takutereerpaat. Kisianni immaqa tassa allaanerussuterput Siumuminngaanniit. Siumut aatsaat sakkutooqalereeruni naalagaaffinngorusuppoq. Aammami oqareerpoq qanittumi naalagaaffinngorusunnatik. Taamaammat tupinnanngilaq taannartaa. Kisianni ila inuiaqatigiit innuttaasut salluliorfigalugit inissittariaqannginnami. Pingaarnertut taanna Jens immaqa illuamilaarukku ulapippasilaarami skærmini aaqqinniarsaralugu. Tassa taama ersaritsigisumik taasinnaavarput eqqunngilaq oqassalluni sakkutooqartariaqarpugut naalagaaffinngorniarutta. Ilumuunngilaq. Toqqaannaq salluliorneruvoq. Taava aamma tassa arlalippassuarnik aamma Folketingimiikkunik, Inatsisartuniikkunik arlalippassuit oqariartuutaat tunngaveqannginnamik piviusunik inatsisinik allallu maleruagassiuunerannik aallaaveqarput nammineq isumaannik ersiuteqarluni ila atuarsimanngitsut suut tunngaviginerlugit. Taamaammat uteqattaaginnavipparput ernumanartortarinngilara. Ila imaannaanngitsorujummik inissisimasarput nunarput. Aap, qiviaraanni Rusland saassukkaluarpatigut kikkut ikiussavaatigut, ullumikkut taannaareerpoq USA. Sooruna taava qallunaat oqaluuserisaqattaaginnavikkaat, namminiilivissinnaanngilassi sakkutooqannginnassi. Ullumikkut Kalaallit Nunaat sakkutooqanngilaq. Qallunaat kunngeqarfiat sakkutooqarpoq. Nunasiaatitut nunarput ingerlanneqarnerani taanna ilutigalugu kalaallit ullumikkut qallunaat sakkutuuinut sakkutuunngortarput. Qallunaat kunngeqarfiat illersortussaallugu sakkutuunngortarput. Tassa sakkutuunngorsaanerup, qallunaanngorsaanerup kingunerisaa. Inuttut ataasiakkuutaatut sakkutuunngorusukkaanni taannartaa pinngilara nammininnguaq qanorsuaq. Kisianni uagut inuiaqatigiittut naalagaaffinngorusuttutut suna siunnerfigissavarput? Nunap allap sakkutuuinut sakkutuunngorsaassaagut. Imaluunniit ujartussavarput uagutsinnut aallaavigaluta qanoq pitsaanerpaamik inississinnaanerluta. Ila sooruna sorsuut umiarsuaq atorlugu aalisarnermut nakkutilliineq ingerlanneqartartoq. Sorsuut. Ila sooruna nakkutilliisut, ila siunnersuuterput, qujanartumik allat partiit aamma taakkartoqattaalerpaat, oqarnianngilara isumarput tillikkaat, kisianni paasigaat torrattumik inississimasugut, Oqariartuutigigaatsigut Issittumi nakkutilliisut, tassa Arctic Coast Guard, taama taallugu siunnersuuteqarnerput arlalippassuit takusinnaaleramik, hov, immaami sakkuleqanngorqusaanneq pinnagu aana periarfissatsialassuaq. Nå, apeqquterpaaluit takkupput, Jensi aamma piareerpasimmat ilannguteqqilaarpara. Tassa soqutiginartorujussuuvoq, ilaa soorlu Christian Grossmann aamma ilaleqqippaat 0949. Malugalugu Island 340.000 missaani inoqarpoq. Inuillu uagutsinni piginnaaneqarnipilussuupput. Aap, aamma uatsitulli inissisimanikuupput. Suu. 1918-imi kunngeqarfittut namminersornerullutik inissipput, namminersulerlutik, kunngeqarfiup ataani inissisimaannarlutik. Taamani nakorsaqanngillat, ilinniartitsisoqanngillat, kisianni kikkut qanoq pisinnaappat, nammineq aallaaveqarlutik, aallaavigalutik nammineq pilersortut, nammineq oqaatsitik atorlugit alloriarsimapput. Aatsaat 1944-mi republikkinngorput. Tassa nammineq aatsaat tamakkiisumik ingerlatilerpaat ikaarsaarfeqaqqaarput. Taamaammat amerlassusaanut tunngassuteqarpallaanngilaq. Immaqa Savalimmiut aamma assersuutigisinnaavarput. Aap, Savalimmiut uagutsinninngaanniit ilaanni oqaatigineqartarput namminiilivissinnaanut qaninnerusut. Allaffissorneq ataatsimik tamaat qiviaraanni Savalimmiormiut tamaat suna tamaat ingerlanneqartoq. Kisianni aningaasarsiornikkut allatigullu ilinniartitaaneq Danmarkimi piluttorsimanerat annerussanersoq annikinnerusanersoq eqqartorneqartarpoq. Aamma naalagaaffinngorluarluta kina oqarami Danmark suleqatigiunnaassagipput. Danmark tamakkiisumik peqarsinnaajunnaarnikuuarput ilaqutariissutsit tungaatigut. Qallunaarparujussuit nuliaqarput, qallunaamik meeraqarput, aamma akerlianik taamatut ueqarlutik, qallunaamik allatulluunniit inissisimallutik. Taamaammat ilaqutariissutsit tungaatigut ukiut 300 ingerlasimanerput, imaaliinnarlugu seqqortiinnarlugu qimassinnaanngilarput, kisianni nammineq oqartussaaneq, nunatsinni aallaavigaluta nammineq, nammineq ineriartorteqqinnissaa, nammineq naalagaaffittut nunarsuarmioqataallu inissittariaqaleripput. Taanna akissaqannginnermut oqaluttarneq, nangiarsaarineq, paasititsiniaanikkut allatigullu ingerlatereerluta taasissutigineqassaaq. Taamaammat nammineq akunnerussanngilagut, aap, immaqa Amerikkarmiunit pikkorinnerunngikkaluarput, kisianni Amerikkarmiut pikkorinnerusimannginnami nunarsuarmi akiitsoqarnerpaat ilagivaat, sorsunnerpaat ilagivaat, politiitut aap sulipput, kisianni aamma Rusland illuatungaani aamma taamaaliortarpoq nunaminnut qanigisaminut. Taamaammat nunarsuarmi peqqarniitsumik avatangiiseqarluta nammineq naalagaaffinngornissarput uagut angorusukkipput. Jensi, taammagulu uanga tassa Islandi googlerujoorlugulu suna tamaat isiginnarujoorpara qassiusimaneri assigisaallu, ilaa nuanneqaat qiviarlugit kingumut oqaluttuarisaaneq. Kisianni qularnanngitsumik inissisimaneq ilaa ullumikkut aap, 400.000 missaaniinnerat, 340.000 missaaniinnerat, taamaaginnavinnikuunngilaq. Kalaallit Nunaat aamma nunasiaataanermini aamma nungungajavinnikuupput kalaallit, inuiaat kalaallit. Nunap inoqqaavi nunatsinniittut nungungajavinnikuupput. Ullumikkut 56.000-iugut ingerlariaqqinnerlugu immaqa ajuleqqasutut misigisarluta. Kisianni qiviaraanni qitiusumut, qanoq oqassuunga, nuussortitsiniarsarineq, ajornakusuulaartoq, Arne apeqqutaa pingaartorujussuaq ilanngutilaarlara, uanga kunnginngussavunga. Naa. Naamik. Immaqa taanna, ila kalaallit kunngikkormiunut ataqqinnittorujussuugami. Joo. Kunngikkormiut aamma kikkunnulluunniit attuumassuteqarnatik politikkimut akulerunnatik inissisimasarput. Joo. Islandimiut 1918-imi ikaarsaaqqaarami kunngi ataaniissimapput. Joo. Kisianni nammineq suna tamaat ingerlallugu. Immaqa aamma nunatsinni aallaqqaammut taamaaliorsinnaavugut, avammut kiinnertarnitsinni ilaqutariissutsimut tunngassuteqartut kunngi dronningip kunngissattut inissisimaffigisinnaavaat, kisianni nammineq naalagaaffiulluta inissisimalluta. Taava nammineq siunissami, ja, kunngeqarnissarput takorlooruminaatsittarpara immaqa Islandimiut immikkut kunngitut inissinngikkaluarlugit immikkut præsidentimik qinersisarput, politikkimut akulerutinngikkaluarlutik toqqaannartumik, joo, nunarsuarmioqatiminnik kiinnertartut. Joo. Taamaammat, periarfissat aqutseriaatsit Kalaallit Nunaanni inuinut naleqquttut ujartorneqarsinnaasut, tamakkuupput eqqartornerusariaqakkagut, aporfilersuinata naamik saperpugut, nangiarnarpallaaqaaq piitsunngoqinugut, inuuninuuleqinut naamik, takutereerpaat nunani naalagaaffiup, assigiinngitsut imaluunniit nunasiaasimasut, ingerlaqqinnissaannut illersugaasugut, taamaammat aarleqqutissaqarnatik uagut isumaqarpunga inissisimasugut aamma kinguaarut namminiilivinneq, eqqukkaluarutiguluunniit. Aap, tassa ersarissumik aamma tassa taanna ilalerusuppara, aamma tassunga tunngaviuvoq oqarama uagut pilersaarusiorluakkamik, ersarissumik Isummerfissamik inuiaqatigiit kalaallit tunerusuppagut. Aap, naamiluunniit. Assersuutigalugu uagut siunnersuusiorutta uanga Naalakkersuisut siulittaasuuvunga massakkut, taava saqqummiuppara Inatsisartunut, Inatsisartut akuerivaat, Inatsisartut akuererpassuk innuttaasunik taasitsissaagut. Tassani imarisaani naameertoqarsinnaavoq. Taava uteqqissaaq uannut, taava uanga Danmarkimut isumaqatiginninniaqqeqqaassaanga, taannalu naameerneqarnikuusaq aaqqitseqqaarlugu. Taava Inatsisartunut angeqqippaat, innuttaasut immaqa taava massakkut angerpaat. Ja neriuppunga soorunami uteqattaassanngitsoq, naameerteqattaarlugu, ila soorunami naameerteqattaaginnavippata aamma soorunami taava innuttaasut iluarisimassannginnamik taanna isumaqatigiissusiorniarsarisoq. Kisianni assersuutigalugu tassunga taarusuppara. Pilersaarusiorutta isumaqatiginninniarnerni isumaqassaaq qanoq nunarput inissisimassanersoq ersarivissumik inississasoq. Soorlu tunngaviusumik inatsisissarput qanoq isikkoqarnissaa massakkut suliaralugu ingerlatilereersimasussagaluarpaat, ajoraluartumik Siumukkut naluara sumut killiffeqarnersut taanna siuttuuffigamikku piareerpata taassuma atuutilernissaanut ilaasariaqassaaq, assersuutigalugu præsidenteqarnissarput qanoq qinigaasassava, partiini allanit attuumassuteqannginnissaq assigisaallugu aamma allaqqasinnaavoq. Ila pinngitsoorniarlugu Naalakkersuisut Inatsisartullu politikkerfissaasut taakku akulerutinnginnissaat præsidentip sulineranut. Assigiinngitsorpassuit periarfissat tassaniipput, kisianni tamakku pilersaarusiorluaqqaarlugit innuttaasut qanimut tikillugit oqaloqatigeqqaarlugit taanna tulleriiaagassaavoq. Kisianni ila qiviaraanni Amerikami kunngeqanngillat, nunarpassuit allat kunngeqanngillat. Ujartorneqarneq ajorput kunngeqarnissaq, immaqa kunngeqarfeqarnissaq aallaavigalugu sumi ima kikkut angajoqqaarinerlugit taanna aallaavigalugu taava inuit immikkuullarissumik inissittarmata. Demokratiimi nalinginnaasumik massakkut piumasarineqartarpoq, naalagaaffiit nutaat pilersinneqarpata qullersaasussaq innuttaasunut qinigaanissaa. Tassa taanna nalinginnaasuuvoq massakkut. Taamaammat uagut kunngilersornavianngilagut, taanna takorluunngilara, FN-imut qinnuteqarutta aana naalagaaffik ima kunngeqarfik Kalaallit Nunaat sanarusupparput, oqassapput naamik akuerinavianngilarput kunngeqarfittut Kalaallit Nunaatut inissittusi, kisianni naalagaaffik Kalaallit Nunaat taava siuttorsi qinersinnaavarsi. Taava inuk taanna qineqattaarsinnaavarsi, ilissi tassa taanna. Ja taamaammat uagut kisitta qanoq perusunnersugut aallaaviunngilaq, inuiaqatigiit nunarsuarmioqatigiit akuuffigisassagut aamma maleruagassaat aamma uagut malikkusukkatsigit. Nunarsuarmioqataarusuppugut, niuerneq tassunga akuusorujuuvoq, apeqqutit arlallit tassunga tunngalaartut malugaakka nioqqutissanut tunngasut. Aamma. Taava soqutiginartorujussuaq aamma eqqartorneqarpoq, Atassut eqqartortagaa peqqinnissaqarfik ingerlassinnaannginnatsigu qallunaat uterteqqittariaqaripput. Tassani nakorsaqarfik aamma eqqumiippoq, nunarput nammineq nammakkaat bloktilskud annikilliortigisut. Uterteqqinneqarsinnaavoq Danmarkimut. Savalimmiorneq namminersorneraluarlutik nakorsaqarfik nammineq naammassisinnaannginnamikku suli Danmarki tigummivaa. Tassa eqqoqqissaanngilaq, Danmarki tigummigaa peqqinnissaqarfia Savalimmiormiut. Savalimmiormiut nammineq aamma ministereqarput peqqinnissaqarfimmut, januaarimi Kalaallit Nunatta peqqinnissamut naalakkersuisoq naapinnikuuaa Kaj Leo Holmi, sundhedsministeriat Savalimmiuni. Savalimmiormiut uagutsinninngaanniilluunniit siuarsimanerupput. Nakorsiartartut Qallunaat Nunaannut qiviaraanni nunatsinni atortorissaarutit, nakorsat pikkorissut suli pigineri tamakkiisumik pisinnaannginnatsigit siunissami pisariaqartittuassavarput avataani nakorsiartoqartarnissaa, ingammik kræftit allallu annertuumik ilisimasalinnik katsorsartariaqartut eqqarsaatigigaanni. Savalimmiut atortorissaarnerupput, angerlarsimaffeqarput pitsaanerusumik patienthotelleqartut ilaquttat ilagisinnaavaat, uagut Kalaallit Nunatsinninngaanniit nerisaqarnera allarpassuillu ajornartorsiutigisarpagut, patienthjemmiminut taama sananeqarnikuugaluarluni. Taavalu saniatigut nakorsiarsimasut peqqissartut ineqatigiiaartut inissisimasarput ilaqutai inissaqarnikkut ajornartorsiuteqartarput. Aappaasoq ilagisimagaanni aappaasoq Rigshospitalimut unippai, aappaasoq ilaatigut angerlarsimaffeeruttarluni inissisimasarpoq. Taamaammat Savalimmiormiut aamma ilinniarfigisinnaavagut suleqatigiinnerani soorunami taama pitsaanerungaartigisumik uagutsinninngaanniit kiffartuussillaqqinnerusut aningaasartuutaat qimerluilaarlugit isumaqarpunga suleqatigiinneq aamma tassani annertusarneqaqqissinnaasoq. Peqqinnissaqarfik 1992-imi tigunikuuarput. Taamani aningaasat peqataatinneqartarmata 600 millioner missaanniittut ilanngunneqartut tunniunneqarsimavoq. Kisianni ukioq manna aningaasanut inatsisissami 1,5 milliard tikippagu peqqinnissaqarfimmut aningaasartuutigut. Kisianni taamaakkaluartoq qaffakkiartorsimagaluartut, naleqqussarneqarsimagaluartut, Økonomisk Rådip nalunaarusiaani ukiup siuliani saqqummiunneqarpoq. Nunat avannarliit tamarmik qiviaratsigit Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfimmut aningaasaliissutigisartakkagut nunanut allanut sanilliuttakkatsinnut 60% missaannaaniittut. Taamaammat kiffartuussineq appasittorujussuarmik inissisimavoq. Aningaasaliiffigineqarusariaqarnera sipaarfigineqannginnissaa tamakku tamaasa kisitsisit takutippaat, taamaammat tunniutiinnarluni Danmarkimut miloriuseqqiinnarnagu, unammillertariaqakkatta, aaqqiiffiginiartariaqakkatta ilagilluinnarpaat. Nakorsaqarnerit Aasiakkunni Ittoqqortoormiikkunni piiarniarneqarlutik inissippit Ittoqqortoormiit allaat isorliunerusunut ungasitsigisut nakorsaarutsippaat, utoqqatsissutigineqartuartoq pikkorissunngooq sulisussaqanngimmat. Soorlu kigutit narlorsarneqartarnerat Nuummiinnaq pisussanngorpoq. Uagut tamaviaarutigaarput sineriak ilanngullugu taamaaliortariaqartut. Kisianni uagut akissaqannginnamik, 50 millionimut akeqassagami, 30 million nikingassutaat aaqqinneqarusunngilaq, aamma uagut sulisussaqanngimmat. Ila sulisussaqannginnermut oqaluttuarneq taanna utoqqatsissutigisarneq ilaannikkut ajunngilaq, kisianni tamanut atorneqarsinnaanngilaq. Taamaammat peqqinnissaqarfiup nukittorsaqqinnissaa sulissutiginissaa politikkikkut akisussaaffiliuut tunniutiinnarluni qallunaanut miloriuttassaanngilaq naamerluinnaq. Tassa ersarissumik tassa taanna Jens taasaa. Taamani sianiinaartikkamik kalaallit imaluunniit politikerit pisortat naluara sorliit sipaarfigerujussuarsinnarlugu peqqinnissaqarfik, oqarluta tassa 600 millioniinnarnik ukiumut atuiffigisarparput. Taamaammat ilissi peqqinnissaqarfik akisussaaffigilerniarussiuk 600 millioninik tunisassagatsigit ukiumut. Taanna upperalugu tigusimavaat, kingornalu paaseriasaarlugu ila sipaarniarfigineqarsimasoq assut, inerisarneqarsimanani, malinnaatinneqarsimanani. Taamaammat ersarivissumik oqartoqarsinnaavoq imaanngilaq saperatta. Kisianni una ajorsartussanngoreerlugit kalaallit qallunaat taamatut inissiinikut. Tassa taanna periuseq sungiutiinnarnikuuarput isigissallugu. Aamma ineqarniarneq qiviaraanni ajornartorsiutigisatta ilarilluinnarpaat aserfallatsaaliinermut iliuuseqartoqarsimannginnera. Atassut tikkuartuivoq, peqqinnissaqarfinngooq artoratsigu utertinniartigu. Kisianni qiviarutsigu Atassut naameernikuuvoq Folketingimi ilaasortaatitaat naameernikuuvoq inigut tamavimmik nutarterneqarnissaanut, aserfallatsaaliinissaanut aningaasaliissutinut naameernikuuvoq. Sooq? Qallunaat politikkerit ilaat nuannarinagit immaqa qanoq inissisimanerpoq. Naameerami oqarluni naamik illuatungiliuttut ikiorusunneruakka, naalakkersuisooqatigiit tapersersornianngilakka, nunarput, nunap inui aallaavigalugit taasinianngilanga. Taamaammat Atassut kingumut qiviaraanni naalagaaffeqatigiiffimmut ataarusunnera aallaavigalugu soorunami aamma innarliisarnera nunap inuinut aalajangiisarnerminut takutereernikuuaa. Taamaammat taanna takornartaanngilaq, tupinnanngilaq oqartuaannassasut naamik taakku ukua saperput, una ajorpoq, una ajorpoq. Ilarpassui tassani suliaqaqataanikuullutik. Ila taamaammat una oqartugut EF-imut anineq ataatsip allappaa, assigiinnarpaa ila sooruna EF-imi anisinnaasimasugut naalagaaffeqatigiiffikasimmiilluunniit anisinnaanata. Sunaana ernumanartoq. Ila ajortortaqanngilaq taannartaa. Kisianni akerlianik ulluinnarsiutitsinnik suliaqarnitsinni tassa taanna ujartuarput partiit akimorlugit uani suleqatigiissinnaavugut, nalunngilara utimut qiviaraanni 2014-imi, Aleqa uppimmalli, Kimmi naalakkersuisut siulittaasunngormat ataaseq inuk ataasiinnaq kisiat suleqatigisinnaanikuuaa. Utimut qiviaraanni taanna oqaluttuarisaaneq ersarissorujorujorujuuvoq. Upperinngikkussinga takutipallalaarsinnaavara skærmiat aajuna. Aajukua naalakkersuisuusimasut. 2014-imi Kim Kielsen aana ikkuppoq. Kim Kielsen ullumikkumut naalakkersuisut siulittaasuuvoq. Allanik ataavartunik naalakkersuisoqanngilaq. Uanga aana qeqqaniippunga uani. Aana alla taamaallaat suleqatigisinnaasimasaa Vittu. Taamaammat ila qiviaraanni sooq Demokraatit taama sanngiitsigisumik aamma taakku sammeqqilaarpakka utoqqatserpunga. Sooq sanngiitsumik inissittutut nalilernerigut ila Vittu partiinut, Inatsisartunut ataatsimik taamaallaat ilaasortaatitalik aningaasaqarnermut naalakkersuisuuvoq. Partiit anginersat tulliat naalakkersuisooqatigiinni taanna tigusinnaasimanngilaarluni sooq. Tassa taanna inuk kisiat Kimmip suleqatigisinnaasimasaa ukiorpassuarni. Jens ilaatigut kivillattaalaarputit massakkut. Suu, attaviit nipaarutillattaalerpoq aamma. Ja. Immaqaana attaviit qasusoq. Ila aamma 2 timereerpugut ukorsiinnguit unnummut, ma tamaanga killikkallalaarpoq apeqquterpaaluppassuit takkussuutileraluarput, nuannersileraluarpoq. Nuannerpoq sivisulaarami live-innginnerput ila. Suu. Apeqqutigerusutaat annertuseriarsimapput aamma soqutiginartorujussuarmik. Qaqilertaraluarput tamaasa ajuusaarneraluartumik inaasiit angumerisinnaanngilagut. Suu, taamaappoq. Taamaammat immaqa unnummut Jensi tamaanga killikkallalaarutta. Taava oqalliffik aallakaatinneqassanersoq sisamanngorpat naluara. Immaqa paasinialaarlugu qanoq aallakaatitsisarnersoq massakkut, ilarpassuisa ajoqusertikkusunnginnamikku ila malinnaarusukkavit aamma oqalliffimmut uani sualummik maani malinnaasartut uagutsinnut. Taamaammat takulaarlugu oqalliffik qaqutigut aallakaatitassanersoq, qivialaarlugu immaqa nalilaassarput allakkumaarpugut qaqugu aallakaatitseqqissanerluta taamatut ila. Ilumut. Taava arlaannik naggaseerusukkuit illit periarfissilaarpakka Jensi takanna. Tassami taanna immaqa saqqummiilaarnermini ilaasa EF-imi anisimanerput qanoq ajornanngitsigisoq assersuutigivaa kisianni ilumoorpoq kisianni assersuutigissallugit, kippaaqqissaartumik ajornalaaramik. EU aap aningaasaliisarnikuuvoq annertuunik isigineqartunik talittarfiliortarluni aqquserngit illuliornerit allallu nunap ineriartorsinnaanerani tapiissutaasartut annertuutut isigineqartut ingerlannikuuai. EF-iminngaanniillu maannakkut EU-sumut anigatta isumaqatigiinniartarnerit allat aalisakkanik tunisisarnerit ingerlalermata 320 millionimik ukiut tamaasa iluanaartaleriataarpugut. Soorunami nikerartarpugut ukiumiit ukiumut isumaqatiginninniutigineqarnerat angusaat apeqqutaalluni ukiut kingulliit angusarsimasut taakku tamatuma missaaniipput aamma ilinniartitaanikkut allaat ukiumut 50 millionimik angusaqartoqartarsimalluni. Taamaammat ilaasa uggorisarpaat talittarfeqarnerat allallu annaasimagipput EU tunniutassaralugu naamik annaanikuunngilarput uagutsinnut allamut atuinnaripput. Taamaammat taakkununnga atorneqarsimasuuppata maannakkut talittarfeqassagaluarpugut aalisartut pitsaasumik avatangiiseqarlutik inissisimassagaluarput isertittakkatta atortagaannut tapiutigisartagaanni atuinnarsimasuugutsigit. Kisianni naalagaaffinngornissaq taanna sanarfisassaavoq nassuiaatitussaapput innuttaasut toqqissisimasumik naalagaaffimmut saperata inissilluta isumaqarluta paasitinneqartuarsimalluta taaseqqaarnikkut amerlanerussuteqartut aalajangerpassuk ikaarsaartussanngortut inissilluta. Maannakkut nunatsinni unamminartut ilaa annerpaartarivaat illoqarfissuit anginerit avataani ineriartorneq tamaat univissimammat. Naammagittagaarlutik anartarfiit kuuinnartunut peqanngillat, imeq kuuinnartumut peqanngillat, aqqusiniat maniitsorujussuupput, taamaakkaluartoq allatulli biiliminnut 68.000 kroner makileraartaasarput illoqarfinni aqqusinniornermut atorneqaqattaartut nammineq aqquserneq aaqqinneqarsinnaanngitsut. Firehjulitaarunik taamannaana akiliisinneqartarput ukiumut, taamaammat tamakkua piiarusussimavugut. Snescooteritaarniaruni ilaqutannguanik angalaarusussinnaallugit pinngortitami inississagaluarluni aak 22.000 kroner afgifteqarput. Taamaammat Partii Naleqqaminngaanniit tamakku nunap inuinut killilersuinerit, kaasarfiinik aalleqattaarnerit peerusussimavugut. Sanaartorneq, ineqarneq toqqissisimasuunermik ilaqutariit pinngitsoorsinnaasai pisariaqarnerpaat ilagivaat, taamaammat akimut naapertuuttumik naleqquttumik peqalernissaq aqqutissiuunneqarnissaat utikajaartuarparput. Aamma allarpassuit livertaqqinnitsinnut eqqartortaqqikkumaarpagut Partii Naleqqap ilisarnaatigisagut, tamaviaarutigisagut, oqaasiinnaanngitsunik tamaviaarluta angorusutagut. Unnummut qujanaq apeqquterpassuarnut soqutiginartunut aamma siunissami qanittumi takoqqissaagut aasiit. Aap, taamatut qutsavigeriarlugu Jensi unnummut aamma uanga naggasiilaarniarpunga, tassa qujanarsuaq soorlu malugisinnaagissi kissaammilaartarpugut aamma ilaatigut apeqqutissinnut pissanganartunik nassaaraagatta. Aamma qularnanngitsumik ilissi misigisarnersi aallaavigalugit oqallinneq ingerlanniartarparput. Imaanngilaq unnummut eqqartukkagut kisiisa sammisarigut aamma ulluinnarni suliatsinni assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut pingaarutilinnik. Kisianni naqissuseqqilaassavara uani apeqqutigineqartut tassa ilaasortanngorusuttut apeqqutigisaat kommentarini allannikuuara linki, ilaasortanngorsinnaanissamut taavalu attavissat. Ataasinngornermi tallimanngornerup tungaanut sianertarniarisi allaffitsinnut ataqatigiissaarineq pillugu. Nuanneqaaq malunnaqaaq sineriammi assut orniginarnerartugut imatut paasisariaqartillugu. Aap, oqariartuutigut tusaaneqartarput kisianni aallaaveqaramik nunap inuinit. Tassa nunatsinni najugaqartut suna oqariartuutigivaat. Uagut oqaannarneq ajorpugut, peqqinnerulissaagut, imaluunniit akitsuutit appassavagut, imaluunniit arlarpassuit tamakku qineqqusaarutit oqarluartaarutit. Uagut ujartortarpagut qineqqusaarutigisimasagut qanoq aqqutissiuussinnaanerlugit, kisianni aamma ersarissumik oqartarpugut, naaperiaasarpugut, taannalu qularnanngitsumik ilaatigut angusaqartarpugut, ilaatigut angusaqarneq ajorpugut, uagutsinnut kisianni aallaavigaluta politikeriuerpugut. Nuanneqaasi unnummut taama amerlatigisumik malinnaasinnaasimassi, qujanarsuaq tullissaanillu neriuppugut malinnaaqqikkumaartusi, tusaqqissaagut, naggasilaarallarlanga kasuutta, takoqqissaagut.